thabat ra theih cio si mitkuh cim lo cio si chun hnu tu hi cu i thei kan i thei thiam pa hna lai maw? Kan rak mut sual zongah khan kan pawngkam kha hlau duh hna hlah usih. Kan cawnmi mitkuh thaw te ihnak tu kha rak lawmpi ko hna usih. Pastor te zong nih khan rak kan si rak kan si hlah maw? Ngut zong cu a rak herh pah ve mi si ti. Tuzan in pahra tiang pe ding kan si rih tikah khan ei dih hnu te bak hin cun a rak a rak fawi ve lo cu. Keimah hmanh ka rawl thaw thaw a kan chuan piak tu cung zong ah kan i lawm tuk. Mi pakhat nih chuan khin hmanh hi a rak fawi lo i tuaktan khi ti hi chungah minung zariat hrawng kan si ti ka theih atu hi mah ca i thaw tuk i a rak kan chuan piak tu kha a kan chuan piak tu cungah khan kan i lawm tuk ti zong kha ka vun chim duh ve i kan phanh bal lonak hmun si tikah khin ti thil tete kan vun tlamtlin lomi le hnahnok ngai kan kan cawlcanghmi zong kha mu vun kan ngaithiam hram u law. Thank you. Sabuti ma thaw deuh. Cazan tuk dah. Cazan khi a lawng te ah thaw ma. Thaw lo. Fungvei zong khi a lawng te thaw ma. A thaw lo cu ti. Zei paoh khi a lawng te lawng bak i ei ah khin cun an thaw lo cu mu. Kan vun caw dih hnu te ah khan sabuti ah aa chuah, ciazan to ah aa chuah cu ti. Ka bantuk khi si ko. Nihin ni kan nunnak cio hi. Aa lo lomi kha pakhat cio kha kan vun i umṭi hna, kan i tong hna, kan i hmu hna. Bupi pakhat a thaw tukmi Chin nu bupi ah khan kan vun i chuah. Cu ruangah i cawh loin pakhat lawng i kan ei lio caan i a thaw lo tuk ee kan i timi hna zong kha hmunkhat te kan vun umṭi ah khan cun kan vun i cawh hna khan cun a rak thaw. Khi bantukin kan nunnak zong ah hin a phunphun kan tonmi thil nih khin a nun a thawmi ah rak kan chuah. Kan rak harsatnak maw, kan rak teminnak cio, kan tlamtlin lonak cio pakhat cio zongah khan kan a vun i cawh dih ti khan nunnak sullam kha rak si. Nunnak sullam kha rak si. Kha cu ka herh lem lo khi ka rak piak piak ko lo tu kha keimah. Hmm? A si lo. Hi cu herh. Hi cu ka herh. Chim duhmi cu screen kha ti bia. Hi cu mah te hi cu ka herh mu. Battery nih a ka dih tak nik e. Okay, thank you. Nan sin ka phan i ka mit rak ṭha ngai ee. Nan ka ceu i si bak lai. Sile kan vun peh ṭhan hna lai. Phungthluk bia cun kan dih khawh sile Matthai ah khan kan vun lut lai i Phungthluk bia 31 chung i kan cawnmi nu tuzing i kan vun i ruahmi hna kan vun peh ṭhan ko lai i paruknak i kan hmuh khawhmi sifak retheimi sinah nun a siang timi te khi kan hmuh. Nun a siangmi sinak. Nihin ah nu le hna nun a siangmi nan sinak kan hmuh. Chungkhar, nu le pa, u le nau caah nan hrawmmi thil, nan hrawmhmi hna, miphun hawi hna nih an herhmi nan hrawmhmi hna, nun a siangmi nu sinak zumtu nun i kan hmuhmi ah aa dawh tukmi cu nun siannak hi si. Kan nun zong kan i hrawm hna, kan caan zong kan i hrawm hna, ngaihchia zong kan i hrawm hna i aa hrawmmi phun kan sinak chungah zei bantuk thluachuah dah kan i chap ṭhan hna lai ti tu kha hika cu kan i tinh hna lai. Nun a siangmi sinak ti. Deuteronomy kan rel a si ah Deuteronomy cu kan theih bantukin kha vei chungah Bible chungah ti Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy ti uknak kha si. Phungbia le nawlbia Bawipa nih a rak pekmi hna si. Miphun pakhat hi vawlei ah hin Bawipa Pathian nih miphun pakhat a rak thim hna. A thim hna i kha miphun kha atu i kan fale nih TV an zoh i cartoon an zohmi bantuk te khin midang nih hin zoh hna selaw hi chung hin keimah hi hodah ka si ti ka hngal hna seh. Sertu nih hin a sermi hna zeitindah a pehtlaihnak hna hngal hna seh timi te i rak hmuhsakmi miphun pakhat an um. Cu miphun hna sin cun phungbia tampi a rak pek hna. Hi ka nawl hi nan ngaih a si ahcun nan caah thil ṭha thluachuah, ka nawl nan ngaih lo a si ahcun nan caah chiatnak thil ṭhalo ti kha tampi a rak chimmi hna chungah phung tam tuk a pekmi hna hin sian hi pakhat a reh tel. Sian hi zei ruangah dah sian hi nawlbia in pek kan hauh hnga minung hi? Nawlbia kan ti tikah al awk ṭhalo si cang. Nawlbia cu ti tahchun ah atu hika hin Australia ram ah kan um. Atu lio i kan Australia uktu nih hin nawl a chuahmi cu zulh a hau. Kan zulh lo a si ahcun hi ram chung hin umnak nawl kan ngei lo kha si ko. Kha bantuk khan Bawipa Pathian nih hi lio i Israel miphun hna nih an rak hngalhmi, an rak biakmi, atu i kannih nih kan pa kan timi van le vawlei a sertu, a ngeitu, cu cungah nawl a ngeitu nih nawl a pek hna. Zei ruang dah sian hi nawl, nawlbia hin pek a hauh? Tuah hrimhrim dingin minung kan sining chungah sian lo khawh a rak simi kan si caah khin si. Sian lo hi kan caah a ṭhat lo tuk kha a hngaltu Bawipa Pathian nih khan nun siang u timi kha sian kha nawlbia bak khan a rak kan pek ko. Deuteronomy chungah kan rel, cun Luka thawngṭha zongah kan vun rel ṭhan tikah sian hi nawlbia a si lawng si loin thluachuahnak le nun thiannak kamhchih a si. A nun a siangmi hna nun ah hin thluachuahnak hi kamhchih a si. A nun a siangmi hna nun ah hin nun thiannak zong kamhchih a si. Zia zeitindah siannak le nun thiannak caah pehtlaih hnga mu? Siannak le nun thiannak caah pehtlaih. Sian cu pek lei khi a va si. Pek lei a si tikah Bawi Jesuh Khrih nih nan pek lei ah hin nan i lawmhnak hi a tling deuh e a ti. Kan chungin a chuakmi a tam deuh poah ah khan kan nunnak khing kha rak za. Kan ngan a dam. Cun kan nun a thiang ti kha Bible cawnpiaknak a rak si ko. Ziah hi te hi zeitin dah si hnga ti kai zong ka vun zoh ṭhan tikah atu tahchunhnak ah kha rawl kan ei hna cu mu khim tak in khim tak kan ei hna, khausuai to kan ei hna, sabuti kan ei hna. Hi kan nih le hoi cu kum 60 cung ṭhutnak ah khan ti kan va ṭhut hna ti kan i hlawknak tete zong khi um ngai ve cu chim dih zong cu a ṭha lo hi mu. Makha vialte kha khi chuah ti lo khin um sel ti zeitluk in dah kan caah a ṭhat lo mu. Kha bantuk si kan nunnak i a lutmi vialte khi thluachuah khi zei a si paoh ah kan caan a si ah kan ngaihchiah a si ah zei paoh khi rak vun pek ṭhan i sian khi sian he cu midang he aa pehtlaimi si. Tahchunhnak ah nang le nangmah nih khan kei cu ka siang tuk ti nangmah ca lawng te hman kha cu sian si ti lo. I sian cu midang he aa pehtlaimi si cu mu. Mi cheukhat cu makha kan i let talam. Kan i let talam i kanmah ca cun zei paoh kan sian dih. Kan sian dih cikcek i midang ca vun ti ah khan cun a zei paoh kha a tuaktan dihmi le a hmu dihmi kan rak um. Bible nih nun sian a timi hi midang he aa pehtlaimi nun sian tu kha a rak cawnmi si. Sifak retheimi sinah nun a siang te. Hi vawlei kan nun chungah hin kan pawngkam ah sifak an dong lai lo. Retheimi an dong lai lo. Kan sifak bik kan rethei bik kan ti lio ah kan mah nak i a re rak theimi le sifak mi te khi hi vawlei nun chung hin rak um peng kha rak si ko. I mah hna sin i nun sian te kha a rak cawnpiak. Nun a siang lomi hi Luka thawngṭha dal hlei ka Bawi Jesuh Khrih nih Bawi Jesuh Khrih hi uktu hna, hruaitu hna, phungbia cawnpiaktu sia pawl nih hin an rak ti tukmi pa pakhat a rak si cu mu. Kan phung a do, kan phung kha a buar, Moses phung a buar an timi si nain Bawi Jesuh Khrih nih hin phung a buar bal lo. Tlinter awk tu ah ka ra a ti pinah khin anih nih khin a rak chap. A chapmi hi an si. Sian lo cu ti hnem hi sual phawtnak a si ti ti a tiah a rak chimh hna. Sual phawt na tong ko lai. Na herhbau i ummi na hmuh ko mi hna na pek hna lo cun sual phawt na tong lai. A hmasa Pathian dawtnak na hngalh bu tein Bawipa Pathian he kan i pehtlaih kan nun tikah na hngalh ko bu te i nun na sian lo ahcun a hmasa bik ah nangmah le nangmah sual naa phaw. Zia ka tuah hnga lo, ya ka pek hnga lo timi kha sual i phawt si ko. Kha bantuk i ca tu te si tu te mu sual phaw tu kan ngeihmi kha Bawipa nih Thlarau Thianghlim in a kan umpinak kha si. Minung hi caan tampi ahcun lungkhawn i khawn thluahmah khawh khi si. Tahchunhnak ah changreu a nemmi te vun ei awk a simi mu kan vun ei lo i kan chia i nik nazi pakhat dan in ti pahnih pathum in a hah thluahmah mi khi kha bantuk khi minung lungthin hi si kho. Kan hngalh ko mi te kan vun tuah lo a si ahcun a vui hnihnak hin cun a hak deuh cang. Vui thum vui linak cun a hah tuk tikah khan tuah ti lo ding bantuk hi lungthin khi rak um cang. Kha ruangah Bawi Jesuh Khrih nih hin ralrinnak zong hi a rak kan pek. Sian lo hi sual phawtnak a si timi kha Deuteronomy dal 15 chungah siseh Luka thawngṭha dal 11nak ah kan hmuh khawhmi si. Hika hmun te ah khi ka khan cu ka rak ṭial ti lo i ti. Atu i Bawipa Pathian nih a kan pekmi ram ah hin Deuteronomy chung i kan relmi ah atu kan umnak ram hrimhrim hin zeitindah kan nun awk a si timi fiang te siannak kong ah kan pekmi te vun ngai ta hna hmanh usih law. Bawipa nan Pathian nih aan pekmi hna nan ram chung i nan khua chungah nan lakah nan unau pakhatkhat mipaam a um ahcun cu nan unau mipaam pa cungah cun nan lung nan hahter lai lo ti. Lung hahter lo kha sian sian. Minung lungthin a vun hah cang ahhin cun khuaruahhar in a rak hak kho ve mi si cu lungthin hi ti. Atu i tuzing i kan chimmi lungthin thi he maw rian a ṭuan i nikhat ah ting tingkhat cu thong zakhat te a turmi lungthin kha a rak hak kho mi si a ti. Mah ruang khan nan i ven bak a hau. Lungthin a hah hnu ah hin cun a zeihmanh khi zei kan ti lai, a ruat kho ti lo, a cohlang kho ti lo bantukin a pe ti kho lo kha bantuk lungthin kha si lo dingin nan kut zong nan hum kanh hna lai lo. Nan kut cu a samhtu nan samh piak hna lai. Zei paoh a si ah a herhnak aa zatnak in nan coih lai ti. An herh tik hna khan an herh ning nan coih hna lai ti. Chikkhat te maw mei te hi LED te hi. Kum sarih kum ngaihthiamnak kum cu a nai cang ti nan ti i nan unau a si a fakmi kha hmuh nan duh lo i zeihmanh pe duh loin nan lung chungah ruahnak ṭhalo a um sual nakhnga lo ralring tuah u. Nanmah kongah Pathian a auh ahcun nan caah sual a si ko lai. Lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan uam lai lo. Zeicahtiah hi ca hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak aan pek hna lai cu. Zeitintiah sifakmi hna cu nan ram chungah an dong lai lo. Cucaah hi nawlbia cu kaan pek hna. Ram chung i a ummi nan unau sifak le retheimi hna cu nan kut kaupi in nan samhpiak hna lai tiah hi nawlbia hi a rak pek hna. Pathian bia cu a nung i ṭhawngmi si. Bawi Jesuh Khrih nih zan nih hin thaizing aa thleng lomi Pathian a biami kan caah hi nawlbia hi kan caah a si ve. Nihin ah a hlei khun in kan ram nih kan miphun hawi nih an kan herh tuk lio a si. Saupi kaupi in kutsamh kan herh lio caan a si. Ruat hi kan nunning hi kan hei zoh tikah hin khuaruahhar in ram ṭha kan phaisa zong hi thlaw a rak chuah. Kannih nih kan thawhmi te khi fangkua hra te khi kan ram caah khin tam tuk ah Bawi Jesuh Khrih nih nga fang hnih le changreu panga a karhter i nga fang hnih le changreu panga cu minung pahnih ei hei si ko seh, pakoh deuh si le pakhat pakhat ei mah kha thong nga nih an ei. Mah bantuk karhternak thluachuah khi Bawipa nih a rak kan pek cu. Khi ti khin kan phaisa zong hi ka zoh i hawi cu an thin hung tawn i kei cu Bawipa sinah lawmh bia ka chim. Ya a ṭhat khawh ning hi Bawipa na karhter hi ta maw. Hika lei i kan nih nih nga fang hnih le changreu panga cawknak zatte kan kuatmi kha ka khin thong nga nih dawn rak ei cu. Kha bantukin Bawipa Pathian nih khuaruahhar in a rak karhter i caan ṭha a kan pek lio ah hin kutsamh zong hi a rak fawi khun, a rak fawi khun. Hi bantuk lio te hin caan ṭha rak la ko hna usih. Bawipa nih nawl a kan pekmi te hi Bawipa nawl ngaih hi a har tuk a timi mi zumtu tam tuk kan um. Nawl ngaih hi nawl ngaih lo hi a har deuh cu. Nawl pekmi cu kan ca kha a rak si, a kan vengtu, kan himnak, kan ṭhatnak, kan thluachuah kha a rak si. A nawl kan ngaih lo tu ah khan kan him lonak, kan rawhnak le midang hmanh khi kan va rawhpinak tu khi a rak si. Cu ruangah Nawl ngeih hi cu nawl ngeih hi cu cu chung i kan vun hmuhmi a sian mu sian zong kha zeitluk in dah kanmah ca ṭhat nih midang ca pekchanhnak kong Khrihfabu nih an kan cawnpiak taktak tampi kan hngalhmi si kan theihmi si hika hin tampi chim a hau lo i nutling patling lawng te kan ṭhutnak hmun a si fawn tikah zeitluk in dah a ṭhat kha nanmah nan rak hmuh cio ko lai. Ngakchia bantuk si hlah u tiah Paul nih hin Khrihfabu hi voi tam tuk a rak kan cawnpiak. Ngakchia sining ah khin ngakchia cu sian lo an ngei. Sian lo an ngei ti ti khin hnem ti theng zong khi si lo. Ngakchia nih khin cun anmah kong lawng kha an i ruat kho. An i ruat. Mah kha kha Mirang holh in selfish timi kha nu le pa nih hin kan ti tawn hna i an cungah khan kan thin hung i kan sik hna. Selfish timi mah le mah zawn lawng i ruah ti lo khan self-center timi holh kha an rak hman ṭhan. Makhikhi upa cu kan selfish ti kha cu kan ti duh ti lo. Ahohmanh nih khin kan chim duh ti lo ka ti lai cu. Kan ningzak zong si kho, lungfim bupi selfish cu mu aa tlak lo zong tina self center a simi minung tam tuk kan um cu. Khi ruang hin kanmah kong lawng ruah i kanmah lawng hmuh i kanmah sining lawng hmuh ah khan cun zeidang kha hmuh a har tuk caah khan Bawipa nih hin sian a rak kan fialmi kha sian a rak kan fialmi kha si. Kan fale sin zong khan rak cawng ko hna hmanh usih. Minung minung sining te kan kokek sining te cun minung ah hin sian te hna hi a rak har ngai ko. Mi siang an um ko, mi, mi, mi hrawm siang mu zei zei lio ah dah kan sian ti khan na nun te khi rak i check ve hmanh. Sian a fawi lio caan khi ti a um sian a fawi lio caan te khi um. Sa Bawipa nih a kan fialmi cu Bawipa nih a kan fialmi cu nangmah nih naa foih ruangah na sian ti kha si loin khan na hmuhmi thil a herhmi vialte hna sin i nun va hrawmh kha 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 si. Kanmah lei nih caan tampi cun hi cu a herh herh lo ti kan ṭhenmi kha si loin khan nan ca i a ṭha tukmi thil kha midang caah va tuah u ti hi kong hi tampi a chim. Nawl a pek hna hin a si kho lo deuhmi hna sinah zeiti hrawm a herhnak lo ṭuannak kong zongah kan rel kha ti Deuteronomy kan rel lo nan ṭuan tik zongah hin ti nan nganh tak lai ti si ko. I lo kha kaupi si khi ah khin an nganh tak dingmi hmanh khi a kam si lo a chung muru khin an nganh tak lai ti si. Khi zawn khi a ṭhat biknak hmun khi zawn khi nan nganh lai i misifak hna ca si lai ti kha tampi kha a chimh hna a cawnpiak hna. Misifak cungah nun a siangmi cu Bawipa nih a cham ṭhan hna ti. Phungthluk bia dal 19 caang 17 ah khan kan hmuh. Misifak cung i nun kan va sianmi ah khin Bawipa nih a rak kan cham ṭhan. Nan nunnak te tampi a te lai ti ka zumh. Caan tampi ah minung nih kan vun pekmi hna sin khin hmuh ṭhan te khi kan i ruahchan ṭhan tawn. I khakha a rak si bak lo. Kan i ruahchan lonak hmunpi in kan hmuh. Mikhi Bawipa cham a fian tuknak cu si. Innchungkhar cio zong ah si ko lai. Chungkhar unau cingla rualchan chung zong ah miphun hawi chung zong ah si lai. Kan tonmi thil tete khi vun zoh ṭhan hna hmanh usila ti kan pekmi hna nih an kan pe ṭhan lo ti kan i ruah zeitluk in dah kan thin tha baat. Thluachuah le a va um hoi lo Bawipa nih le a kan cham lo anmah nih le a kan cham ti lo zeitluk in dah sungh vui hnihnak si. Kha bantuk kha si tikah kan tuahmi thil kip khi Bawipa nih a kan cham ṭhan lai. O cham ṭhan duhnak lungthin a ngei lomi zong an i tong kho men mu khakha nan zei va poi hlah u Bawipa nih an cham ṭhan lai ti kha si ko. Caan tampi hi ka ruat tawn ka pa zong nih a rak kan cawnpiak i dawtnak hi khi kutdong hrolh eh ṭhitumnak i kan i kan i pek tawnmi hna kutdong hrolh te kha mu a ri zong um lo dong zong um lo ti phun te kha mah kha kha si kha bantuk dawtnak kha si kawl khawh a si lo eh ti kutdong hrolh cu ri cu um ko eh an hei thuh bia kha si cu ti veinak i an kan chimhmi kha si. Kha bantuk kha rak si ti dawtnak khi ani nih ani kan dawt hna i an ka dawt ṭhan lo si loin kan dawt khawh lomi pi zong nih khin an rak kan dawt. Cun kan hngalh lo pi zong nih khin ramdang mi zong nih khin Australia mi zong nih khin an rak kan dawt ko lai. Ti bantuk khan dawtnak cu khoika khi dah a hram va si donghnak hngal loin khan cham khawh phun zong khi a si lo timi khi ka pa nih khin voi tampi a rak kan chim i kha bantuk khan nun kan sian tikah cun Bawipa nih aan cham. Cu ruangah nihin ah kan nun tete khi i check cio hna hmanh u Zakhat kan hmuh. Zakhat kan hmuhmi ah kan cheuhra cheukhat cu Bawipa nih ka ta si ti bak cu mu. Bawipa ta si. Kha Malakhi kan rel a si ahcun zeitindah nan ka lawmhter lo nan ti zeitindah timi kha tampi a rak chim bia a rak kan hal kha. Kha chungah khan zeitindah nan ka dawt lo timi kong ah Bawipa nih pekchanhnak kong nun siannak kong kha a rak chimmi hna kha ho paoh nih kan relmi le kan hngalhmi kha si ko nun siannak kong ah. Bawipa nih a cham ṭhan komi thil ah khan kha zakhat ah pahra cu Bawipa sinah kan pek, zakhat ah 90 kan ngei cu ti. Zakhat ah 90 kan ngei i kha zakhat i 90 kan ngeihmi chung khan atu sibuai pingya shin pawl nih khin cun 30% khan an khon ti si. 30% kha an chiah. Mah khan 40% kha um ti lo. 60 chungah nun a thiammi kha mah khan nih khan zeitik hmanh ah leiba zong an ngei lo, an re zong thei lo ti khi si. Mi tampi cu ti keimah tel in maw mi tampi cu zeitindah kan si ti ahcun cheuhra cheukhat zong Bawipa ta si timi kha kan thinlung nih cu a hngalh ko. Atu ah hin i hal hna usih law maw cheuhra cheukhat kong ka thei bal lo a timi hodah um hnga? Kan um bak lo cu. Ka thei bal lo ti cu zeiti hmanh in ti awk ṭha ti lo. Cheuhra cheukhat pek ka siang lo timi hodah um hnga? Ka siang lo ti zong cu kan chim ngam bak ti lo cu ti. Siang lo ti awk zong cu kan i thlachiat ka ti lai cu kan ningzak kan chim ngam ti lo. Mah khan zeidah kan chim bik? Kan har deuh. Kan i za deuh lo timi kha kan chimmi si. Mu? Mah kha kha Bawipa kan hlen lawng si lo kanmah le kanmah kan i hlennak kha si ko. Ka khi tikhin kan innchungkhar cio, kan nunnak cio te, ti kan sining vialte kan hei cuan ṭhan tikhin ka philh khawh lomi te pakhat thawngṭha bia chimtu pakhat nih a rak chimmi te khi si. Kan nu le kan pa le nih hin ti rawl kan ei ṭi tikah khin an sakhua te khi um cio te, an sakhua te khi. Mah te cu an zoh i an ei lo. An fale kha an kan phawt dih i a ṭha bikmi a tit, a phei tit, an sakhua te zong kha an kan cheu i a hnu bik ah khan zeidah tang? A hngawng ruh hei ti, a ke ruh hei ti, mah kha an ei. Kei cu hei ka duh tiah an kan hlenmi kha ai si kan rak ruat bal lo ma kha kan ngakchiat lio cu ngakchia lung in va siseh kan upat hnu zong hin kan ruat hlei lo ma kha kan um nai a ka nu cu saru duh ka pa cu saru duh a hngawng duh ti kha kan i nunpi a ti Hei ruat hmanh u aho nih khin dah saruh cu a va duh bik hnga mu? Mah khan lai lei cu kan har tuk hoi tikah khin kan saruh hmanh khi a thiang tuk cu te. A thiang tuk i saruh kan vun i phawtmi le a tit te hna kan coih cangmi khi cu chizaw te ui tete pek men khin ngaihchia nawn te khin an um ko te bak hin a um ti lo cu a thiang tuk cang cu. O kha bantuk te kha an i thim. Mah kha kha ka ruah tikah khin e ti zeitindah kan nu le kan pa nih hin a thaw bikmi kha an rak kan pek i a thaw lo bikmi an i hammi te ah Pathian dawtnak hi ka rak i fiang te te a khanmi khi ka rak theih. Oh, a si tuk hi ta ka ti. Bawipa Pathian nih hin a thaw bikmi kha kan pek. A thawt lo biknak te kha ani nih ka ta si hi a kan timi hmanh ah khin kan nih nih khan kan rak i fiang kho bak lo i kan rak cohlang kho lo i kan hmuhmi hi zat hi hmang u a kan timi kha hman ti loin hakkau in kan rak hman chap tikah cun e leiba kan ngei e kan ti kan har e kan ti cang khakha mah le mah i thlennak a si pinah Bawipa thlennak tu kha rak si ni nain ṭha tein ruat ṭhan hna men usih zakhat kan ngei i 150 man kan hman ahcun leiba ngeih si ko cu zakhat kan ngei i 50 kan hman a si cun 50 kha hnangam tein a rak tang. Kha bantuk khan tuzing i kan i ruahmi hna kha cawk timi zawn ah khan cawk timi ah khan zeitluk in dah tuaktan le lungfim le ṭha te ruah a herh timi khi khua chel ahcun Khrihfabu chung zong ah hin sibuai pinya shin zong khi sawm ko hna usih law rak kan rak vei cawng hna hmanh usih budgeting zeitin dah budget nan tuah lai timi te hna khi khua chela kei seminar ti bantuk nikhat seminar hei ti mu zeitin dah ca kan rel lai ti bantuk zong khi nikhat seminar te so le zeitin dah rawl kan ei lai ti zong khi an kan chimh hna cu ti zei kutin dah ti hrai na tlaih lai zei kutin dah ti phun kha kai huam ngai nikhat seminar te zong hi ka rak kai tawn Bible siang kai chungah khin macun CY Pinya Shin nih an tuahmi seminar te zong khi nikhat te ti zong hi ka va kai khin an sin khin tam tuk khi kan cawn i khakha Bible chung i kan hmuhmi lawng te kha rak si. Mah khin annih nih cun Bible chungah um ti awk kha an hngal lo. Mah an kan cawnpiakmi le Bible chung i kan vun relmi, kan vun komh i kan zoh tikah cun thil khi a rak fiang tuk. A rak fiang tuk pinah khuaruahhar Pathian dawtnak zong kha a thar in i fian ṭhan si. Cucaah Khrihfabu chung zong hin zeitindah phaisa hi kan hman lai timi zong khi maw i ruah awkah a ṭhami thil a si. Kan umtu hoiher zong etiquette an ti khi mu Mirang nih etiquette umtu hoiher zong zeitindah kan nun awk a si kan timi te hna khi i chim le vawlei cung hin phung tam tuk ser cio si ramkip nih phung an ser phung hram an ser hna i nun siannak kong ah an sermi pakhat hi insurance health insurance te hna pawl khi an si hna i hrawm dih ding in an rak tuahmi hna mu health insurance kha na chia na chia i kum hra na zaw ti lo Asinatein a rak ngormi pa nih mah kha a rak hman ve ko. O kha bantuk khan kan hngalh lo kar te ah khin nun i hrawm ko ding khin cozah ṭha nih cun khua an rak an ruah piak. Kha chungah khan thluachuah kha an rak don tuk tikah nihin ah kan kan umnak ram hi zoh hna hmanh ula zeitluk in dah thluachuakmi an si. Kha vawlei cungah ram ṭha bikbik timi hna hi zoh hna ulaw an system ah hin siannak a rak um tuk, nun hrawmnak hi a rak um tuk. Makhatte zong kha kannih nih khan kan upat thiam i tax pe u an kan timi zong kha kan upat thiam i ti black phaisa um hlah seh ti an kan chimhmi zong kha kan upat thiam a si ahcun rampi pakhat i a thluachuahpi kha a rumnak pi kha kan i hrawm ve ko lai. Mah kha vialte kha Bible chungah a rak um dihmi kha a rak si. Mi cheukhat cu atu Europe ram ah hin ka zong hin a si ve theo lai. Airport te hna i phaisa va thlen timi kha um ti lo. Khi minung khan ṭhu ti lo minung khan ṭhu ti lo i Norway phaisa zong kha Germany a thlen khawh si lo Denmark phaisa zong kha Norway a thlen khawh si lo kan hmuhmi paoh kha makha bank chungah khan a luh hau i bank card lawng khan phaisa thlen khawh khi si mati khan phaisa nak timi kha um hlah seh te khan an phaisa zong kha an thianter khi ti khin thluachuah khi an ham kha bantuk kha kan nih nih kan zulh khawh ve i kan va i hrawm ve si cun an thluachuah khi kan i hrawm tuk Khakha si. Rian kan ṭuan zongah cozah nih an duh lo ning in maw phaisa hmuh ṭuan timi a si khawh chung khan um hlah seh ti kha an i zuam i khakha kan nih nih an an nawl kha kan umnak ram i cozah nih an tuahmi nawl te kha kan va ngeih khawh ve i kan va i hrawm ah khin cun thluachuah khi kan co. Cucu thluachuah cu nanmah le nan tefa hna khin te chin fapar tiang ca te si ko. Minung pakhat nih nihin a rethei tuk i kan nun si cun 70 80 a si ko lai. Khi pin lei ah kan fale zeitindah an rak nun timi hmuh na duh a si ahcun atu i kan umnak ram i an kan cawnpiakmi phunglam ṭha chungah hin nawl ngei kha a rak hau i nun siannak kongah hrawmnak kongah insurance chiahnak kongah tax chiahnak kongah i hrawmnak kongah an kan chimmi vialte kha kan zulh a si ahcun mi thluachuak hi kan si hrimhrim lai i cu pinah kan ram chungah a sifak harsami hna sin i kan hrawmmi hna hi Bawipa nih kan cham ṭhan lai ti kha Pathian bia chungah kan hmuhmi kha si. Misifak cungah zaangfahnak na ngeih ahcun Bawipa kha chaw na coih bantuk a si. Bawipa nih tling tein aan cham lai tiah nawl ṭhan. Mah hi bia a chimtu pa hi phungthluk bia a chimtu si. Sorry, phungthluk bia a rak ṭialtu kha si cu mu. Phungthluk bia a ṭialtu kha a rak si Phungthluk bia a ṭialtu pa a rak cawnpiaktu nu nih a rak hmuhmi vialte kha a rak chimhmi si. Theory a rak chimhmi si lo. An miphun tuanbia chungah a rak hmuhmi, Pathian nih an nunnak a rak tuahmi thil a hmutu, a theipar an va zun tiang khi chan khat, chan hnih, chan thum, chan li theipar an va zunmi tiang a va hmutu nu nih a chimmi si caah mah hi a taktak si. Bochan khawh a si, rinchan khawh a si timi zong kha maw hika te vun chim chap ka duhmi si. Siannak lungthin a ngeimi cu thluachuahnak kam a si. Phungthluk bia chung hna kha an si ko i ti vei cu ka vun rel ti lai lo i. Zei ruangah dah siannak lungthin na ngeihnak nih thluachuah thluachuahnak cu a kan kamh? A rawl kha misifak a hrawmhtu hna, a ngeihchia kha misifak a romhtu hna caah hin thluachuah hi a um hrimhrim. Cu ruangah Paul zong nih Khrihfabu chung a si ah sifak harsa sin nan pek hna siannak lungthin te he va pe hna u a timi kha pek sawsawh i pekmi ah khan thluachuah um lo ee tinak kha si ko. A khatalei kan chim a si ahcun siannak lungthin te peknak ding ah khan lungthin te kha i ven kha a hau tuk. Kha atu ah tahchunnak Khrihfabu nih an kan rian kan khiah piak. Cucu pek ding, cucu thawh ding timi kha sian lo bu bin pek khawh si ko cu mu. Pek awk a si caah pek timi kha mah khan i khan Bawipa lung a lawmhter lo. Bawipa lung a lawmhter lo tikah cun a va phaknak hmun i an va hman zong ah khan thluachuah kha a si lai lo. Phaisa tampi zong kan va kuat hna kha an rawhnak si ko lai. Thil ṭhalopi a chuahtertu si ko lai. Cu cu ruangah cu tikah kannih nih khan sual kan phawt hna lai. Ziah phaisa Australia tingkhat kan kuat hna zei dah aa chuah? Zei dah an hman zeihmanh a si ti lo tiah sual kan phawt hna lai. Mah i kan rak philhmi te kan rak tlolhmi te cu kanmah lungthin te kha rak si ti si ko. Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu a hmasa bik ah na lungthin put te kha rak i check. Siannak lungthin he dawtnak lungthin te na tuah a si ahcun a tlau hrimhrim lai lo. A tlau cu chim lo Bawipa nih aan cham lai hi. Midang na Bawipa na coih bantuk si hi, thluachuahnak kamh chih a si hi timi pawl kha makha vialte kha siannak he pehtlai in hika hin Bible nih a kan cawnpiakmi si. Salm 112 cang anak ah nun siannak nih lunglawmhnak a chuahter a ti. Chuahnak lei peknak lei zeitluk in na lung a lawmh tu ah hin kan hal cio hna cu mu thluachuah kan hal tikah zeidah kan hal bik? Pekmi si loin petu si ding kha kan hal hna cu ti. Bawmhmi si loin bawmtu si ding kan halmi hna thluachuah zeitluk in dah a tlin? Nihin ah Bawipa nih ram ṭha a kan chiah. Mah thluachuah kan halmi hoi hna kha rak philh sual hna hlah usih. Kan halmi ning te a kan petu Bawipa nih nihin ni ah bawmtu dirhmun i a vun kan chiah tikah bawmh an kan hal tikah khan aw Bawipa sinah pei bawmhmi si loin bawmtu timi thluachuah ka rak hal kha timi te kha kan lungthin te ah rak i chiah hna usih. Nihin ah kan nih tu tuzing ka chim bantukin Khrihfabu inn sarih bak an si. Inn sarih kan si. Germany chungah hin fellowship pali, church pahnih an um i fellowship pahnih pali kan si. Thil pakhat khat a vun chuah ahhin kannih cu kan ngeihmi kha zoh lo khan siannak lungthin i kan thawh tikah hin a chel ahcun an ka theih sual hnga ma tu hi kan kan ram pawl nih a chel ahcun a tam bik khi kan va si. An khuaruahhar, an kan thlauh, an kan thlauh, a tam tuk mi cu thawh hlah u ti phun khin thlauh tu khin an kan thlauh. Sihmanhsehlaw khuaruahhar a sinak cu siannak lungthin kan pekmi chungah khin thluachuah khi khuaruahhar in kan i hrawmmi kha midang zong nih khin tete ah khin an kan hmuhpi, kanmah lila zong nih kan hmuhmi si. Cu ruangah siannak lungthin i kan tuahmi paohpaoh, Bawipa kan coihmi, Bawipa ca kan tuahmi cu theipar ṭha um hrimhrim i kanmah te tu kha rak i check ko usih. Kan pek lio te i kan lungput kha nihin ni tiang kan kan ruah manh lo i kan pekmi thawh awk a si ca pe kan thawh awk a si cu ti rethei khing rit ngai i kan thawhmi pawl ah khan zei ruang ah dah theipar ṭha kan hmuh lo, thluachuah um lo timi mu, zei ruang ah dah teinak kan hmuh lo timi vialte kha midang kha si loin kanmah kan lungthin te kha rak i check hna usih law nihin ni tawk in cun, nihin ni thawk in cun nun a siangmi, Bawipa cham ṭhanmi, midang cungah zaangfahnak a ngeimi, Bawipa chaw a coihtu si ding kha pakhat cio kan nunnak Bawipa nih kan bawm seh, lam kan hruai hram ko seh. Nun siannak nih lunglawmhnak a chuahter. Aa lawmmi cu kanmah kha kan si ko. Kanmah ṭhiamṭhiam kan zoh hmanh law pek kan duh hna i pek khawh lo khi zeitluk in dah rak har. Lai holh hmanh ah khin phung tiang an rak thluk kha. Phung tiang an rak thluk kha maw? An thluk bak ko kha maw? Ti. Kan paam tuk tikah khin kan lung a pit timi khi ti. Kan ngaih lo tuk ning te cun ka vun thei ti lo i ka oh paam lungping ngaih lung awng ti tiang hmanh in lung bia khi an rak chuah cu mu. Phung an rak thluk cu te, paam lungping ngeih lung awng tuah duh tuk ko i tuah khawh lo te hna a har tuk ning khi kan sivang tuk cu mu. Mah tikah khan a ngei ko mi an vun hmuh hna i an pek hna lo mi te hna an rak hmuh tikah phung te an rak thluk i ngeih ahcun lungtong kha a rak awng ti kha rak si. Atu ah sining te zoh cio cun kanmah le kan khap tawk kan sining cio in pe kho tu dirhmun ah Bawipa nih a kan chiah dih. Aa zat lai lo, aa tluk lai lo, asinain pe khotu, chan khotu, bawm khotu dirhmun ah kan chiah dih lio ahhin aa lawmmi rak si ko hna usih. A pe i a hrawmhmi aa lawmmi si ding kha mi chaw a coih hna tikah siang ngai in a coih i a rian a ṭuannak ah lih chim lo tein a ummi cu milunglawm a si ti Salm chung kan rel zoh tuah hna hmanh ulaw mi chaw kan coih tik hna siang ngai in a coih ni na chachoihtu kan um lai cu ti pakhat khat nih kan unau nih an herh tikah ma cu te cu rak ka cawi ta ti tik i coih kha mu kha bantuk coih tik zongah khan lunglawm te coih kha a rak biapi tuk. Lunglawm te i kan coih lomi hna cu an ca zongah a rak ṭhathnem lai lo. Pinah khin a cham zong an in cham lo kho men. Ṭhan in an an tlamtling lai lo i ti cham ṭhan lo i i coih beh chan chung coih beh fawi te cu. Cu ruangah lunglawm te kan coih te hna zong khan lunglawm te coih kha si. A chel ah kan fale siang kainak kong ah nunnak kong ah ti minung cu herhbau khi um ko. Herhbau caan te khi um i kan i cawi caan khi um. Khrihfabu ningpi zong in kan i cawi caan um ko lai. Pumpak zong in chungkhar zong in maw kha bantuk kan i coihnak tiang i lungput khi dok hi Bible nih hin a rak kan cawnpiak cu. Zumtu nu nih a ṭhat khawh ning le mithla-chuak zeitindah ka nun lai ti a hngal lomi kan si bak lo. Zeitindah ka nun lai timi hi a fiang taktakmi, fiang tuk in nung hna seh ti cawnpiakmi kan si. A rianṭuannak ah lih a chim lo tein ummi cu mi lunglawm an si ti. Nun sian cu a lih chimnak kong te chikkhat te vun ruah ta hna usih law ti lih ka chim bal lo a timi hohmanh kan um lai lo. Lih chim bal lomi cu kan um lai lo cu mu. Tlawm le tam cu lih kan chim. Minung thinlung le nunnak ruahnak hi hi tluk hin mah a thurhnawm timi hi keimah ka zoh ah hin ve ka hngalh bik. Caan tampi cu ka fale he kan vun si zei ti sianginn kan hut hi a tam tuk. Sianginn kan hut khi sianginn ka kainak khua hin kum thum ka um. Kum thum ka um i mah cu lio cun ka hnu bal lo. Tu va ka vun ngeih i chungkhar he kan si khan siang kainak khua in kilometer 100 aa hlatnak ah kaa ṭhial. Laura pa umnak khua ah kaa ṭhial. Mah kaa ṭhial hnu cun ka hnu thi a tam tuk cang. Train ka cit hau, mah din bus ka cit ṭhan hau ti ka vun hnut paoh ah khin zeitindah ka hlen lai timi bak khi ka thinlung a rak chuak ko. Zei ruangah dah ka hnut timi kong khi. Minung lungthin i a chuakmi an ṭhat lo ning khi maw kan nunnak han aa fiang tuk. Mah khan ka vun kal i minute pakhat hnih ah ah Bawipa cu a ṭhat tuk tikah Thiang Thlarau nih ka nunnak chung a nungmi Khrih Jesuh Thlarau nih a rak ka cawnpiak ṭhan. Mah ti khin a lih cu ka lih bal lo, ka hleng bal lo ka ti lai cu. Aho paoh kan si ah hin pakhat te tlam a tling lomi te um i kanmah i phetseinak dingah kanmah luatnak dingah kanmah himnak dingah cun lih hi a duh tukmi minung kan si. Cu ruangah rian kan ṭuannak hmun zongah lih zong kan rak chim kho men ko. Zei kong zei kong paoh ah lih kan chim kho men. Kan rak chim len men lai. Lih kan chim ruangah hin lunglawm lo i ummi cu kanmah kan si. Lih kan va chimmi pa nih a thei bak lai lo. Aa lawm ko lai cu. Sihmanhsehlaw kanmah tu kha aa lawm lomi kan si caah kanmah ca kha rak si ṭhiamṭhiam ti zong kha Pathian bia nih a kan cawnpiak. Cu ruangah cun lih chim zong hi Bawipa sinah bawmh hal hna usih law a si khawh chung in maw atu ah Australia Melbourne temperature 40 degree centigrade si cu te. Kan lih chimnak 40 degree centigrade a simi kha 30 degree deuh ah ṭhumh to duhsah duhsah in 20 ṭhumh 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 i zero ah ṭum khawh si ko. Kha bantuk kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Vancung khua i nan pa a tlin bantuk in nannih zong va tling ve u a timi cu kha bantuk tete kha an si. Minung nih khin voikhat pi ah zan i i zing tho in voikhat pi ah khin i thlen dih le cawn dih khawh a si lo. Caan ṭha khi a kan pek tuk. Kan fale tete maw a semter hna i a chuahter hna i duhsah te ṭhan bantuk khin minung hi ṭhannak caan ṭha a kan pekmi kan si. Lungsau tak i a kan hngahmi kan si. Ahohmanh kan lung dong hna dong hlah seh. Atu zing kan chim bantuk khan khi hngah te zong khi kan rak cawn hna lai i kan kum nih a phak rih lo ruang i kan hngalh rih lomi unau hna zong kha cung zong khan lungsaunak te kha kan rak ngei hna lai. Mi cheukhat kan kumkhua nih a phanh rih lo ruang i kan hngalh khawh rih lomi tete an kan chimh hna zongah khan toidornak te kan rak cawng hna lai. Kha bantuk ah khan cun ṭhathnemnak hi kan nunnak tampi kan hmuh. Lihchim Lihchim lo cu lunglawmh a si ko. Lihchim lo te kan um ah kan nun a him ning, kan herha a zan ning, kan i lawmh ning mu. Ka ruat tawn, oh ka siapa hi hei hleng sual ning law, rak hleng sual ning law ti hei thei ṭhan selaw. law timi vialte khi keimah lihchimmi a ka si lai ti le keimah lawng le Kawlmi a ka hmuhmi annih cu Kawlmi cun an kan theih dih ka ti Kawlmi lih an chim an hei ti ding a tam tuk ning a hnorchuan chihmi a rawk chihmi thil a tam tukmi ka vun ruah ah khin lih ka chim lomi zong hin lawmh bia khi ka chim ṭhan. Kha bantuk khan kan rianṭuannak hmun ah thil pakhat te kan tuahmi khi kanmah ca lawng khi rak si ti lo. Chin miphun vialte khi a va hnorsuang dih tu khi a si. Mah dih cun Kawlram kan ratnak hi a va hnorsuangtu ding khi a va si vialte khi makha vialte kha hmuh khawh in kan nunnak ah tlin i tinh ding kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kha a si. Cu chungah Biakam Thar chung zong ah kan hmuh rih ti si ahcun nun sian cu Pathian kan dawtnak langhternak a si ti hi Johan cakuat ah kan hmuh. Nun sian hi Pathian dawtnak langhter a si. Bawipa Pathian nih a kan dawt tukmi kha Johan thawngṭha dal thum cang 16 ah zeitindah kan rel? A kan dawt hringhran caah a kan pek. Fapa ngeihchun te kha a pek. Siannak le peknak, dawtnak le peknak an ṭhen thiam lo. Kan dawtmi hna cu kan pek ko hna cu. Kan hawikom dawt kan vun hmuh hna khin zeidah kan pek hna lai timi khi pek le dawt khi aa ṭhen thiam lo. Dawt le sian khi aa ṭhen thiam lo. Khi bantukin Bawipa Pathian nih a kan dawt tuk tikah cun dawtnak le peknak kha aa ṭhen siang lo i a ngeihchunh a fapa ti kha a kan pek. Ngeihchunh timi hi Laiholh nih kan hmanmi ah Kawl Bible an vun leh tikhin taba ti daw ta ro tikhin an vun leh. Mah tikah khin Pathian hi fa pakhat a ngeimi maw a pakhat te a ngeihchunh Mirang holh in khin begotten son timi te kha an rak hman. Begotten, begotten a sinak te khi minung pakhat cio kha a rak kan hrawmh. Cu tluk cun Bawipa Pathian hi nun a siangmi hi a si. Zohhmanh law nangmah hi begotten na si, ngaihchunh te na si. Aho he hmanh aa lo lomi na si. Nangmah pakhat bantuk hi aho hmanh an um ti lo hi vawlei cung ah hin. Mah bantuk te khan ngaihchunh te sinak zong kha rak kan hrawm cu. Vawlei cung mi vialte va i lo dih hna seh kan ti bak lo. A fapa Khrih Jesuh thawngin a fa i a kan cantermi a fale vialte kan si caah vawlei mi vialte hi Pathian fa kan si dih. Pathian fa kan si dihnak kha a hngal cangmi kan um, a hngal rih lomi kan um. Aa nunpi cangmi kan um, aa nunpi liomi kan um, aa nunpi te laimi kan um. Khakha si ko. Vawlei cung mi vialte Pathian nih a kan sermi a fale kan si dih. Cu ruangah vawlei cung miphun vialte thleidang lo i a kan dawtu Bawipa a si caah ramdang i khua kan rak sak hna tik zongah hin ramdang miphun chin i kan lungput annih cu Pathian an hngal lo ai hei ti bantuk annih cu Khrihfa an si lo timi lungput rak ngei hna hlah usih. Bawipa dawtmi fanu fapa an si dih. Tahchunhnak ah kan fanu kan fapa nih kan i ruah lomi pi hawikom an i ngeih hnga thlacam piak ko hna usih. Thluachuah hal piak ko hna usih law Pathian dawtmi fale a ngeihchunh te cio pe an si hi timi kha Pathian nih a fapa ngeihchunh pek bangin a kan dawtmi kan si. Keimah hi a ngeihchunh te ka si. Keimah hi aa lomi pakhat hmanh an um lo caah hin a nun a ka sianh i a ka hrawmhmi mu a fate ka sinak mahi nunnak hi i fian ko ah khin cun nun khi na vun hrawm ve lo awk hi a ṭha lo vun sian ve lo awk hi a ṭha lo kha vialte kha Bible nih a kan cawnpiak mi si. Johan thawngṭha Johan hi Khrih zultu a rak si. Johan cu Khrih zultu a rak si a hmanung bik i a rak tangmi zultu si. Kha an thah hna cu mu an tuk hna cu an hngawng an tan hna mah i a hnu bik i a rak tangmi tarpi tiang khua a rak sami Johan nih a rak ṭialmi te si. Mipa pakhat cu mirum a si nain a unau herhbaunak kha a hmuh tikah a lung innka a khar ahcun zeitindah Pathian ka dawt tiah a ti khawh lai ti bak si ko. Pathian ka dawt ka dawt a ti i a unau hna caah a lung innka a khar khummi nih Pathian zeitin ka dawt a ti khawh lai. Ka fale hna kan i dawtnak hi hmur le ka lawng in a si awk a si lo. Dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak a si awk a si te. Johan cakuat pakhatnak caang thum in sorry Johan cakuat pakhatnak dal thumnak caang 17 in caang 18 ah khan kan relmi si. Mo ရှင်ယောဟန်အခန်း ka nau nu te pakhat nih Lai holh ka Kawl holh khi Kawl holh lawng ka thiam a ka ti. Ka chim ve lai ka ti ka vun thiam ṭhan lo. ရှင်ယောဟန်ပထမဆောင်ရှင်ယောဟန်ပထမဆောင်အခန်းကြီး3 7နဲ့18အထိအတူကvun relmi te kha si mu. Nihin ah hin Pathian ka dawt a timi zumtu lawng te kan si. Nun cheknak ah hi a rak kan cawnpiak bak ko. Nun cheknak ah a rak kan cawnpiak. Pathian ka dawt ka dawt na ti lai i na nun na sian lo cun cu cu a si lo ee ti. Mah ca khan na nun cheknak a rak hmang u. Pathian nih a fapa ngeihchun pek in a kan dawt. Nangmah zong kha ngeihchun mi sinak in aan dawt i hi vawlei ah aan chuahter aan nunter tikah hin nun va siang. Nun va siang cucu Pathian na dawtnak a langhnak si. Dawtnak taktak cu thil tinak ah hin a langmi dawtnak a si ee ti. Caan tampi a nu le hna atu ah cawnnak kha khan kan vun lut ṭhan hna lai ti cawnnak phun sarih kha kan fale kha kan in dawt tuk hna kan ti cu mu. Kan in dawt. tuk hna kan ti kan caan kan sianh hna lo ahcun kan fale nih kan dawtnak hna kha zeiti hmanh in an hngal kho lai lo. Kan in dawt tuk hna kan ti i kan ngaihchia cu kan sian bak hi kan fale caah cun ti kan sian ko. Zei paoh kha kan sian ko. Leiba hmanh in khin cawkpiak khi kan sian ko hna. Thil pakhat an kan hal ah pahnih hmanh khi pek kan sian ko hna. Kan sianmi phun te um ka timi kha kanmah saremnak lei lawng in kan rak sianmi in kan dawt hna cun kan fale nih kan dawtnak an thei kho hlei lai lo. Mah saremnak te i dawt timi khi a rak um. Mah saremnak te sian timi khi um. Khakha Bible nih a kan cawnpiakmi si lo. Bawi Jesuh Khrih nih cun kha nan serem ning lawng in rak ka daw hlah u. A tial lo eh makha cu mu a kau pi a hram tawk in a dongh tiang kan chim a si ah khan cun nanmah seremnak lawng in nan dawt hna a si ah khan cun kha kha dawtnak a si lo eh ti. Mary le Martha tuanbia kha kan zoh tikah Bawipa duh ning te a rak dawmi Mary kha kha bantuk dawtnak kha Bawi Jesuh Khrih nih a rak lawmh. Mah minu nih a ngeihmi hi ahohmanh nih an chut kho lai lo ti bak si ko. Martha nih cu amah sarem te nih a rak dawt ve. Sual cu a phaw hlei lo ee, aa lawm ko sihmanhsehlaw amah Jesuh Khrih duh ning te rak dawt kha. Cu bantukin kan fale kan dawt hna, kan vale kan dawtmi hna zong khi anmah sarem ning te dawt timi te kha. Kha tahchunhnak ah thil ṭhalo pakhat zong khi a hei duh ko hnga na fa nih. Hika hin chimhrin lo cawnpiak lo timi kong kha si loin khan cohlan cohlannak a umnak hmun ahcun hngalhthiamnak a um i duhsah duhsah te khan i thlen khawh a si, i ruah khawh a si, i suinui khawh a si mu. Atu i kan chimmi kha zei kan ti lai, nu nu le fa zong conference ṭhut khawh a si ko. Bia i ruah i thil ṭha ṭha tete kha rak hmuh ṭi rak kawl ṭi khawh a si. Cu ruangah kan hrawmh hna tikah kan sianh hna tikah hin nu le hna kan caan sunglawi kan sianhmi hna kan fale caah mu kan ngaihchiah kan sianhmi hna cun kan thlah sianmi kan sianhmi hna ti caan tampi ahcun dawtnak kan ti tikah khin plus sign lawng te khin kan i daw. Plus line lawng te khin kan i daw. Kan pasal le zong nih hin nu nupi le kha ma cu kan in tuah piak hna, ma cu kan in ti piak hna, kan in cawk piak hna, kan in kawl piak hna timi khi si. Maka plus sign lawng te si. Nu le pa zong nih kan fale kha ma te khin kan ti hna, nanmah ca ka ṭuan, nanmah ca ka kawl ti plus sign lawng te, plus plus. Makha kha kan fale ca ri rak thei tuk. Kan nu le kan pa nih kan ngakchiat lio in mah anmah chan in ti kan nih cu ma ti cun kan rak har i tu ahcun nan nih cu hiti nan fawi timi te hna khi plus sign tam tuk an kan chim ah khin fale khi kan re thei tuk. Atu i kan i dawtnak phun cu te minus kha, minus kha an duh lomi te kan vun thlah ve mi te, an duh ning te kan i ṭhumh mi te, an duh ning i kan vun i tangdor mi te, kan vun kianh mi hna kan i minus mi tu ah khan dawtnak khi midang nih khin an rak tem khawh maw, oh a ka dawt hi ta timi khi. Cucaah cun hika ah siakung pakhat pa pakhat a hmailei an maw, a hmailei ah kan ṭhutmi mi si, a hnulei ah ka khin kan pale zong an rak kan ngutpi, kan i lawm tuk hringhran. E, nupi le va le kan i pehtlaihnak zong ah hin plus sign lawng tein i dawt hi cu re a thei tuk. Makhi te khi kan thinlung i chiah hna hmanh usih. Minus sign i kan i dawt tu ah khin oh a ka dawt timi te khi kan thinlung ah rak nung timi kha nun siannak kong he nun hrawmhnak kong he zong cucu vun chap ka duhmi a si. Siseh cun pasarihnak kan vun lut hna lai. Pasarihnak cu a ṭhawngmi, a fimmi, hmaizahmi, a hna ngammi cawnpiaktu sinak bak kha kan hmuh khawh. Amah cu ti cang 25 26 ah amah cu a ṭhawngmi a si i hmaizahmi a si i hmailei caan kha a ṭih lo. 26 ah a kaa cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha a um a ti. Mah cu bantuk a ṭhawngmi, a fimmi, hmaizahmi, a hna ngammi cawnpiaktu sinak kha kan i tinh hna lai. Cu chungah cun kan lut fawn hna lai. Nu le hna. Ang fatein cawnnak phun sarih timi te khan van kir ṭhan hna usih law maw? Mah a tang ah khan. Philh cu a fawi tuk i ti tu kum 50 cung si hnu hrim ahcun philh hi a fawi sunglawi tuk i kan nunnak i kan ti khawh bikmi thil khuaruahhar hi philh a rak si. Rak philh cio kha si ko. Cu ruangah tuzing i kan kan i ruahmi te khan kan van kir ṭhan hna lai chikkhat. Kha a ṭhawngmi nu sinak, nu ṭhawng sinak ding ah zeidah a herh? Ngandam a herh cu. Ngandam a herh. Hmaizahmi sinak, hmaizahmi sinak dingah bia le holh i sum a herh. A caan zoh thiam in, hoih thiam in nun thiam a herh. Hmailei caan ṭih lonak dingah timhtuah bakin a nungmi si a herh. A ka pau i fi, a ka cu fimnak in a pau i lei cungah zaangfah cawnnak a um ti. Cawnnak ah hin zaangfah cawnpiaknak timi te khi zaangfah cawnpiaknak timi te hi kan herh taktakmi si. Cawnpiak cu a fawi ko. Asinain zaangfah cawnpiaknak timi te khi ho paoh nih kan rak herhmi si. Cucaah pakhat le pakhat kan i cawnpiak tikah, kan fale kan cawnpiak hna tikah zaangfahnak he cawnpiak timi kha zaangfahnak lungthin te he na cawnpiak a si ahcun zaangfahnak timi lungput, lungput te hi Pathian lungput si. Pathian sining Baibal kan rel tikah zaangfahnak in a khatmi a sinak, mi zaangfahtu a sinak hi tam tuk in kan hmuh khawhmi si. I Hebrew ca an ṭial tikah hin khi an vun zei kan ti lai an nolh chih lengmang mi khi um. Ka hin ka fale kha zaangfah tein a hmasa bik khan van kir ta hna hmanh usih chikkhat tein mahi ca an ṭialmi te kha chang next. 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 Okay. Hika te hi chikkhat te vun zoh ta hna hmanh si maw? A hramthawk ah khan kan hmuhsak hna hnga ma ka ti nain nan nan lungdong sual lai ka ti. Ṭin hna nan lung chuak sual lai ka ti le. Atu lawng hin ka vun hmuhsak ai ti. Mah te hi vun zoh hna hmanh usih law, mah khi a hramthawknak tete khi A B C D E F G timi khi si ve. Hebrew cafang tete khi mu Aleph timi khin aa thawk. Aleph, Beit, Gimel, Dalet timi tete khi Hebrew cafang an si. Mah khi cafang te khi aa in ṭialmi cu khi ti hmah thah fawi seh ti khin zah fawi seh ti bantuk khan mu atu i hla kan vun cawn hna i zah fawi seh ti an kan tuah piak bantuk khan acrostic acronym in acrostic in an tuahmi hla si mah te hi cafang a changchang in ṭialmi hladawh te a si. Cu miphun nih an i cawnpiak tikah hin cinken awk fawi khin atu Hebrew Bible ah hin hi bantuk hi a tampi ti si. Mati te dawh tuk i rak ṭialmi te kha si. Cun Hebrew nih ca an rel tikah hin annih cu kanmah lei bantuk hin tikhin an rel lo. Ti lei khin an rel. Ma cun an ṭial tik zong ah khin ti lei khin an ṭial. Cu ruangah khi ka khin aa thawk. Ti te khin an ṭialmi si khi cafang dawh tete hihi hi hi ca hi a si ko lai Bawipa Pathian nih a kut in lungtlap cungah a ṭialmi si ti khi an zumh ve ca Hebrew mi nih hin an ca hi an sunlawi tuk ve. Ca pakhat an ṭial tik zong hin zeitluk in dah aa dawh bik lai, zeitluk in dah a perfect bik lai le zeitluk in dah mi thinlung ah tan lai ti bak ca ṭial mi phun khi an si ve. Cun zei kan ti lai, anmah le anmah zong hi an i duh tuk, an i uar bak, an i uar bak i an phunglam zong hi an i duh tuk, an i cawnpiak. Nan kal ah, nan ṭhut ah, nan dir ah, nan i ah ti bak an fale an cawnpiak hna tikah nihin vawlei tuanbia hi zoh hna hmanh law cu miphun hi khuaruahhar in khi bantuk i an rak i zuamnak, khi bantukin Pathian an ṭihnak le an phung kha fek tein an i tlaih i an kalnak ah hin thluachuah hi an rak dong tuk. Vawlei cung mit fim bik an thim hna Jew miphun an si. Vawlei cung mirum bik an thim hna Jew miphun si ko. Cathiam bik an ti ah Jew miphun bak an rak si. Ma cucu hi vialte hi a rak i tel ti cu kei cu kan ka zumh ko. Cu ruangah kan miphun zong nih hin ma hi cawng ve hna u law kan i tinhmi thil te, kan tuahmi thil te ah khin daithlang nawnpi kan tuahmi cu daithlang nawnmi pi a phi khi kan rak hmuh ko. Cucaah cun Bible kan rel tikah kha bantukin zei ruangah dah kan hawipa pakhat nih a rak ka hal i zei ruangah dah Hebrew holh le Greek holh le ti hi nan chim lengmang ti khi a rak an hal. Khakha holh i a rumnak mu, holh i a rumnak. Hebrew holh hi Mirang bantukin a rum lo, a tam lo. Mirang nih hin cafang hi a ṭih chiah ngai khan cu ka thei ve lo nain ti. Mirang nih hin a tingleng an ngeih si cun Hebrew nih cun a ting a tang an ngeih cafang kha. Sihmanhsehlaw an holh pakhat chung i a biafang khi mah ah khin sullam tampi an benh. A rum tuk ka ti lai cu. Kha zaangfahnak timi te zong ah khin an benh chihmi khi tam tuk. Atu i nu thluachuak, thluachuak nu an ti timi zong khan an benh chihmi khi tam tuk. A sullam khi. Cu ruangah cun kan nunnak ah Pathian bia nih hlan seh, kan thluak zong nih fiang seh, kan ruahnak zong ah fiang seh, mitthlam ah cuang seh tinak khin timi saduhthahnak le duhpiaknak khin makha holh hrampi kha kan rak an kan cawnpiaknak le kan cawnnak le kan i chim tawnmi kha a si. Ka cu mino deuh nih hin hika carel a huammi mino deuh nan um a si cun Bible ca zong hi holh dangdang i rel zong khi rak i tin hmenh u, rak i zuam hmenh u. Mah khin zeitluk in dah Pathian bia a rum khi nan hmuh khawh lai. Kha na lungthin kha ṭha tein veng tuah, na lung kha ṭha tein veng tuah. Cuka cu nunnak cerhti a put. Bible, Lai Bible ah kan rel. Mirang Bible na vun rel ahcun above all else timi te khan rak hmuh chap lai. Ah, zeidang vialte nang a ti hi ta. Ka taksa ka zohkhenhnak nang pe ka lungthin zohkhenh a rak hauh hi mu. Chan tampi ahcun lenglei kha kan zohkhenh tuk i chunglei te kha kan rak daithlenh nak caan zong a tampi. Cu tikah ton lo le ton lo kan tong. Kha bantukin chung he leng he ti ko si zohkhenh a vun si tikah zeitluk in dah a ṭhat kha thluachuah kha kan i copi ko lai. Cu ruangah Bible zong hi holh dangdang i rel ti bantuk le zoh ti bantuk kha mah tete kha mino deuh nih cun rak i tim hmenh law an ṭhathnem hrimhrim hna lai ti zong kha vun chim ka duhmi si. Next. A um rih sual ah ti next next te kha. Kha kha cu tuzing i kan vun chim cangmi kha si ti. Mah ruangah nihin ni kan cawnmi hla ti nihin ni kan cawnmi hi hla dawh tuk Kawl Kawl holh in cun ka bia pakhat si. Ka bia pakhat hla dawh tuk tuanbia pakhat ah khin cawnpiaknak phuntling a tlingmi te kha mah te kha a rak kan cawnpiaktu a si timi te kha hika hin vun chim ka duhmi si. I a ṭhawngmi sinak ah a herhmi thil tampi um, a fimmi, hmaizahmi, a hnangammi cawnpiaktu sinak nih hin a nu le hna nih kan i tinh, kan i tinh bak hna. Cu chung zongah cun Bawipa nih lam a kan hruai lai. Bawmtu ṭhabik kan ngei, Thlarau Thianghlim nih. Zumtu nun cu natural nun a si lo. Zumtu nun cu supernatural nun bak a si. Mah ti khin minung sining i kan tuah khawh lomi khi bawmtu kan ngei. Tuahpi khotu kan ngei. Mah tikah kan pawngkam zong nih khan an kan zoh lai, ziah anih hi aa dang ko timi nun khi a rak si. I hika hmun i kan rat hlan i kan sining a rak kan hmumi, kan daithlannak a rak kan hmumi, zeilei zeilei paoh in maw timhtuahnak kan ngei lonak a rak kan hmumi, kan fim lonak, kan hruhnak a kan hmumi vialte nih ziah ka nu hi aa thlen, ziah ka u ka nau hi aa thlen timi kha mah bantuk sining chungah khan a ṭhawngmi le a fimmi le hmaizahmi a hna ngammi cawnpiaktu sinak kha kan i tinhmi pakhat siseh ti zong hai kan vun chim chap ka duh, ka vun chim chih ka duhmi si. Nihin ni thawk in kan fale kan cawnpiak tik hna, kan nunnak in kan cawn tikah hi chung hi cawnnak phun sarih chung hi kei hi zeitluk in dah ka rak i balance, zeitluk in dah ka rak hman hna. Oh, ka fa cungah hin chimnak lawng tein, verbal lawng te ka rak hmang maw, maw rak i check hna usih. Tuaktannak lei te zong khin kan fale khi bawmh ah ka rak bau maw ti zong kha rak i check hmenh hna usih. Caan tampi, caan tampi ahcun khuaruahnak caan hi kan ngei ko. Asinain kanmah le kanmah khi caan ṭha kan i pe lo. Ruah hmasa lo i chimmi bia ṭih a nunnak kong Baibal nih a kan cawnpiak. Ruah hmasa lo i tuahmi thil ṭih nunnak Bawipa nih a kan cawnpiak. Kha minung kan si bantukin kan herhmi tam liangluang. Khi bantuk zongah khin ruah hmasa lo pin midang kha ruahnak hal loin Bawipa Pathian sinah ruahnak fimnak hal lo i kan tuahmi thil ah harnak zeitluk in dah kan ton. Tlawm le tam kha kha kan nunnak i ton ciomi kha an si. Cu ruangah cun cawn tikah hin Bawipa sin i kan cawnnak zongah hin Bawipa sin i kan cawnnak zongah hin kan hmuhnak lei rak hmang ko hna usih. Kan cawlcanghnak lei zong hi rak hmang ko hna usih. Kan i pehtlaihnak lei zong hi rak hmang hna usih. Macun theihnak mu, atu oral mu, pakhat nih kan chimmi ngaih ti bantuk zong kha rak cawng ko hna usih. Mah tein um timi te kanmah te kan um te zong hi a rak herh tuk minung ti atu bantuk i a bupi kan um a herh bantuk khan mah te um te zong hi a rak herh tuk i mah te kan um ah khin mah khi caan te khi mi tampi kan caah cun Bawipa Pathian hmai i kan i bungh khawh dih caan kan sining dihlak in khika te khin kan i hrimh ṭhan caan zong khi a si. Mah te umnak zong in khan Bawipa sin in rak cawng ko hna usih. Minung a simi maw hi vawlei ah hin kanmah lawng kan nung kho bak lo kha cu an kan chim rak ho paoh nih kan chimmi kha si. Minung kanmah lawng kan nung kho lo sihmanhsehlaw mah te um te khi a rak herh. Cu bantukin mah te um dingin Bawipa nih caan ṭha a kan pek caan khi um. Maw makhi te khi rak hmu thiam hna usih. Kha tahchunhnak ah nangmah te um dingin Bawipa nih caan ṭha an pek i lungkuainak na tong, ngaihchiatnak na tong, lungfahnak na tong. Khi lio caan te khi Bawipa nih amah te lawng um seh, keimah hmai ah kun seh, keimah sin hin damnak hmu seh ti a kan duh lio caan te kha minung nih solidarity mah te um i cawn kan rak i timh ti lo tikah cun kan hawi le fung kan set cang hna. Maw anih kan chawnh khat kan chawnh kho lo pakhat kan chawnh ṭhan khat kan chawnh ṭhan kan chawnh ṭhan hna i mah khan nih khan damnak a kan pek lo pinah khan mah kan lungkuainak tu kha a va chawnh dih hna. Tuzing kan chim bantukin COVID-19 bantuk a rak si, a rak i chawnh dih. Mah nih dawk ma ti cun ti cu ti lungfahnak kha a va i chawnh chih dih. Mah chin khan pakhat kha ser khan kan van i chim hna ti cun kha Bawipa nih a rak kan duh piakmi te amah te lawng vun um tuah selaw rak cawng selaw ka hmai hi rak kawl selaw rak ka fuh seh a kan timi te kha belo dang pi khan a rak i chuah. Bawipa sunparnak si ti lo, rawhnak ralhnak a donghnak ahcun bu ning pi hmanh in khin kan bu ning pi thinhunnak le ngaihchiatnak le rawhnak pi khi rak si. Kan miphun ning pi hmanh i ngaihchiatnak le thinhunnak rawhnak a rak phan. Anmah miphun nih cun ma kanmah miphun cu cun an kan ti timi tiang khi a rak phan khomi si. Cu ruang cun nu le hna cawn timi ah khin khi Pathian sin i bawmh hal i cawn hi a rak herh tuk. Cawnnak phunphun um ko. Kei cu siang kaimi ka si lo e cawngmi ka si lo timi zong kan um lai. I nun hi cawn si. Nunnak cu cawn a si tikah mah hi cawnnak chungah hin cawn ning phunphun kha kan rak vei tein aa ruang tein kan rak hman thiam hna le kan kalpi paoh ahcun zeitluk in dah ka caah a ṭhahnem timi hi na rak hmuh ve lai. Bawipa nih caan tampi ahcun kanmah te lawng a rak kan thuh bak. A kan thuh i khika hmun te khin a rak kan cawnter. Kei zong hi a rak ka thuh i khika hmun te khin a rak ka cawnter mi khi si. Kha chung khan Bawipa nih a caan a cu tik cu a rak ka chuah ṭhan in an hmai ka rak dir ko. Khoika ka um zong nan nan hngal lo cu mu. Zeitin ti khi hngalh dih zong khi a hau lo. Ma cu ka sia ma cu ka sia ti zong khi a hau lo. Bawipa nih an chiahnak hmun te khi a um. Mekhika hmun te khin a caan a cu ti te ci te nih a rak in chuah ṭhan ko lai. I Khrihfabu chung zong khan ma ti khan a rak an thuh caan te khi um. Nangmah sining in na sining dihlak in na rak i pumpek in na cawlmi zah ahohmanh nih an in hmu lo zong khan oh Bawipa nih a ka thuh. A caan a cu lai, a herh a ti cun a ka chuah caan khi um lai timi khi solitary mu mah te lawng um i nun te kan rak cawnnak chung zong tampi hlawknak kan hmuh. I chimnak lei zong cu a herh, chimnak zong cu a herh i thawngṭha hi chim lo cun ho nih dah a theih hnga? Cawnpiak zong cu chim lo cun ho nih dah theih hnga ti sihmanhsehlaw kan nun hi thawngṭha a si. I a herh a si ah a herh caan te ah kan chimmi kha si ko. A herh caan te ah chimmi kha si. Nunnak tu kha biapi deuh a chia si. Kan fale nih ngakchia hi ti an cawn khawh biknak hi nawl cawnnak in an i thawk. Ngakchia chuakka te khi nawl cawnnak in aa thawkmi an si. Mah tikah an kan hmuhmi paoh kha an cawn, an hna nih theihmi paoh kha an cawn. Nawl cawnnak in aa thawkmi nung minung kan si tikah hin zeidah kanmah sinin nawl hi an i cawn timi khi mah te zong hi a rak biapi tuk i tuaktannak lei tuan i ka vun chim bantuk khan kan fale nih an lungfahnak te an chim i khua te vun ruahpi tak te khi pakhat khat nih an retheihnak an kan chimh tikah vun ruahpi ta te khi zei ruang dah a si hnga timi khuaruahpi tak te nih khin tam tuk lungthin te kha zanter i a daihter timi kha mah te hi philh hna hlah usih, i ṭinpi hna si ti ka duh ngai. Zei ruangah ti cun verbal ah hin kan thazaang a rak ṭhawng deuh tuk mu. Kan tha a rak ṭhawng tuk i kan aa ta chet a rak si verbal hi. I a dang hi kan aa ne chet a rak simi kha ruang te hman thiam dingin. hmang kho ding zong khan Bawipa nih a kan bawmh lai i hi phun sarih te hi i ṭinpi hna usih ti zong kha vun chap ka duh. Kha rawl ei ka si tikah kan re thei tha ba cio i mu chikhat te vun dir ta hna usih. I hliphlaunak ah i panhnak ah maw Siakung hi chikhat te ka vun request ta hnik. Ka vun request ta hnik ko cu Siakung hi. Okay. Siakung hi ti kan i lawm tuk Siakung hi. Siakung hi kan Rengkun i kan hmasa bik kan pastor si. First pastor. A hnu lei te nih an rak kan ngut pi e ka ti kha mu. Kan pastor si ka han kan u bantuk i kan dawtmi zong si kan tlaihchan mi si. Kha exercise pakhat te kan vun tuah ta lai ma kha an kan cawn lai. Are you okay? A fawimi te si lai, a fawimi te maw? Zia kan dawt ve mi cu zeidah kan harpi lai maw? Kha, a thaw kan dawp lai maw cunglei kha? Mah hi zing fatin voi 100 lengmang ka tuah. Cun minute 40 ka thawhkan tisa ka ding i minute 40 lan ka siau. Mah cu ruangah cun atu hi 63 ka si nain kan tlawng kho rih hna. Ha, voi hnih kan van tuah ta rih lai. One, two, three. Atu cu siakung le keimah nih kan vun tuah lai i vun ṭhu rih ko hna usih. An siang hna lo, ṭhu an ti bak ko hna hi mu. Kan vun tuahmi te kha nan rak cawn lai i mah khan kan rak tuah ve lai kha. One, two, three, ti bak khan na tlaih lai. Kei nih khan thla ka kai zuam lai. One, two, three. Kan ngakchiat lio kan ti. One, two, ta. Vun ti. Ri a hnu ah chuah. One, two, three. One, two, three. Mah te kha kan tuah hna lai. Atu, oh, mah te kha kan tuah hna lai maw? Oh, kan dihlak te kan dir hna lai i mah te kha vun tuah tan hna hmanh usih. Chikkhat te, oh. Mah khan kan i panh hna lai cu kan i naih hna lai i ti. Oh. Ke lei. Si ke lei te nih khan tlaih a rak i zuam lai cu ti. Nang nih khan thlah naa zuam ve le cu mu. Mm. One, two, ta! Ri ti ti. Kha ka van chim lai mu. One, two, three. Kha. A pahnih zong hmanh u kha. A pahnih thlahmi zong kan um kha. A pahnih thlah bal lo siama a hnem nih a kut pahnih bak an thlah i khakha cu. Vun ti rih ko hna u si mu. Mm. Zei Khrihfabu dah thiam bik timi zong thei lo cun laksawng pek um le tuzan ti. Khat, hnih, thum. Ah! Siseh, nan marzang tuk i atu siama nan si ka vun som ta lai mu Khrihfabu in vun tuah ta hna si chikhat te. Maw, culo cu kan i kan vei pa hna cu kan i kan i laklawh pa hna i ti makha chikhat te lentecelnak te zong um hlan ah khan kan i hliphlaunak ah mu kan paw khim tuk i a dang vialte khan ṭhu dih lai i pakhat tun tu zing in a chimmi te kha mah bantuk te khan na van on hna lai i te kan ti lai nuamhnak si chikhat te kan ta si ma. Kha asile mayam kan chuah tam hna la a rual an um lai lo i. Amah rualnak ah a si la le group khan an ṭhut lo caah khan. E e a group deuh tete khan nan ṭhu ko rua ka ti nan ṭhu ti maw tuzing bantuk phun te khan Khrihfabu a group tete in siseh law okay ACBC kha kan dir ta lai. ACBC Khrihfabu kha khi ka khi pakhat nan pak la pahnih pahnih in nan tling a pak mi pakhat kha khi ka eh nan pak lo ti a pak mi pakhat kha khi ka a hnung ah khin va kal law pahnih pahnih nan i tuai la chaw tling la maw ah Kha tunai a kan chim bantuk te khan kan kut kha kan van samh hna la le tlaih khawh kan van i zuam lai. Mipi nih one two three kan rel lai. Nan i ready maw? Ready maw? Ah, te khan van tlai u. Oh, kha sam deuh u cu lo ahcun nan i neih tuk la nan tlai kho la lo kha. Kha mipi kan au lai. One two three. One. Ai tlai min um ma tlaih bak khi ka khen khi. Kha voi khat in zami zuam rih seh. Voi khat in au rih sih. One, two, three. Ah, kan i lawm tuk. Kan i lawm, kan i lawm. AZPC kan dir ve lai. Tlar khat ah van ṭhu ko sih ai fon kho deuh mi te kha. Kha AZPC. Ha mipi au sih. One, two, three. Nan i tlai kho maw? Hohmanh nan i tlai kho lo ti. Kha voi khat in One, two, three. Ah, an luat dih, an thek bak ṭha tuk. Kutbeng piak hna sih kan i lawm. CBC kan dir ve lai. Kha, phone awk a van har deuh ai, te khan si ko seh mu. Kha, mipi au sih. One, two, three. A tlaih bak hi. A thlah duh ti lo. Kha voi khat in. One, two, three. An ṭan ve ning cu khi mak tuk. Kan i lawm, kan i lawm. CBCP. Kha nanmah le nan tlar zawn cio kha nan zoh hna la. Hodah ai tlai ai tlai lo timi kha. Kha mipi au sih. One, two, three ti hlan ah a ṭang tuk. Voi khat in kan ti ṭhan lai. One, two, three. An thiam tuk. Hohmanh an i tlai kho lo. Kan i lawm. CEC kha an phan cang. Khoika hlah group te nan ṭhu maw? CEC eh khi an hnung lei ah. CEC kan nu le kan dir lai. Kha van i fon deuh ko van i naih deuh la. Kha an tlai man ah thang taktak in kan au piak hna la. One, two, three. Voi khat in an i tlaih, pakhat khi an i tlaih le pakhat nih ka duh lo ti. Kha voi khat au ṭhan si. One, two, three. Ah, thak bak ṭha tuk hohmanh i tlai kho lo. Kan i lawm. A dang cu kan peh ṭhan te la. Kan i lawm tuk kan vun i hliphlau tuk cang kha zei kha bantuk thil hme te tuam hen kha a har kha ti kutdong pakhat te tlaih ka foih tuk ti mi do um ka foih bak ko a timi thil hme te ma kutdong te pakhat tlaih hmanh a har tuk tikah hin kan nunnak ah thil kan i harmi khi khuaruah har hna hlah usih i kan tuah awk a simi tu kha kan i fialmi kha tuah awk a simi cu kutdong te tlaih kha si cu mu. Mah kha kutdong te tlaih pakhat hmanh kha kan i harh tikah cun kan nunnak ah tuah awk a simi thil a tampi mi kan i harhmi kong ah khin lungrethei in rak um hna hlah usih. Kan tlaih khawh caan khi um ko. Kan sining dihlak in Bawipa kan fuh i kanmah lei in kan tuah awk hnga a simi kan herhmi paoh kha kan rak tuah ve a si ahcun tlaih awk a simi kha kan tlaih dih ni khi um hrimhrim ko lai. Kan i tinhmi thil tampi um, kan hngahmi thil tampi um, kan tuahmi thil chungah zei ruangah dah hi a si rih hnga lo kan timi zong khi tlaih dih ni khi a um hrimhrim ko lai timi kha mah game chung te khan mu vun cawng hna u si law. Cun nun a siangmi sinak pin khan a pasarihnak a pasarihnak ah kan lut cang te pasarihnak pariatnak kha vun lut hna u law thluachuak nu sinak timi te kan vun hmuh ṭhan. Tuan deuh i a tuah lomi Khrihfabu vialte dang kha kan vun request hna lai mah te hi rel ding in mu tuan deuh i siama na sin i kem tuah ding i a sawm lomi Khrihfabu dang vialte kha zaangfah vun dir ta hna usih. Kanmah te kan i hngalh ko i ti. Ya. Tam deuh pei a rak tuahter hna lo hi. Siseh, zaangfah tein hi zawn te hi a donghnak bik te kha vun rel ṭi hna usih mu. Amen. Kan i lawm tuk ṭhu hna lai. Thluachuak nu sinak hi zei he dah hika zawn te ah hin cun a va kemh chih ti si ahcun va le fale nih lawmh i thangṭhatmi sinak ti si ko. Nu chungkhar nu kan sinak ah thluachuak nu kan si, mi thluachuak kan si kan tinak khi na va nih an thangṭhatmi na sinak le vale nih thangṭhatmi nu sinak khin si ti. Cucu nihin ah a ngei cangmi zong kan um lai, co cangmi zong kan um lai i kan ngei rih lo sual i kan hmuh rih lo sual zongah hika hmun hin kan i phorhmi thluachuah siseh, thluachuak nu sinak. Thluachuak nu nih cun ti lenglei dawhnak nakin chunglei nun dawhnak kha biapi deuh ah a chiah a ti. Thluachuak nu nunnak hin a nunnak ah thei ṭha a tlai e ti kha kan hmuh. Thluachuak nu cu Bawipa a ṭihmi nu si timi kha ti kha hika chungin kan hmuh. Cu ruangah nihin ah vawlei cungah hin thluachuah timi khi mi tampi nih nihin ah Khrihfa nih hin anih cu thluachuah a hmu tuk kan ti hna khi ti. Annih chungkhar cu thluachuah an hmu tuk. Annih Khrihfabu cu thluachuah an hmu tuk timi kha kan chim cio hna i thluachuah kha a phunphun in rel a si ko, rel khawh a si ko. Zei ruangah khuaruahhar Pathian thluachuah a si a kau tukmi thil a si tikah a phunphun in kan rel hna i tuchun nihin ni kan cawnmi nu sinin kan hmuhmi thluachuak nu sinak cu lenglei dawhnak nakin chunglei dawhnak kha a biapi deuh a chiami si ruangah a va le a fale nih an thangṭhatmi si. A nunnak in thei ṭha a tlaimi nu a si. Cun Bawipa a ṭihmi nu a si timi te kha mah cu pathum cu kan hmuh i lenglei dawhnak he pehtlai in nu a simi vialte nih cun lenglei dawh cu kan duh duh dih si ko. Ahohmanh dawhnak hi dawh hi a duh lomi kan um lo i pa zong nih cucu an duh ve ṭhiamṭhiam i tlawm deuh in an chim. Sinain tam deuh in an rak duah ve an nih hi. Dawh lo cu an duh bak ve lo cu mu pa zong nih nu hi kan tuahmi nak an tam deuh kan chim tikah dawh a duh tukmi an kan ruah. Ti. Atu vawlei cungah hin ram pakhat a um i dawh ruah bak ah hin annih cu operation te hna an i tuah i an i ṭam an i ser i mah hmanh hin pa hi an rak i tuah tuk ve ti si. I minung a simi nih cun dawh hi kan rak duh dih i zei ruangah dah kan sining te ah hin kan sining te ah hin kan i lunghmuih khawh lo i dawh hi kan duh hnga vun vun i ruat ruat ṭin ta hna hmanh a si. Zei ruangah dah kan sining te hin kan i lunghmuih khawh lo i dawh le ṭamh chap le ser chap hi zei ruangah dah kan duh hnga? Thang deuh in vun chim ko hna usih maw kan i hrawm hna lai. Kan thinlung duhfah hakkauhnak i a khatmi ruangah a si ti kan i lawm tuk. Kha zei Khrihfabu? SCBC ṭheo kha van bengh piak ṭhan hna usih maw? Kan i lawm tuk kan i lawm. Khrihfabu min kha kaa cinken kho bang lo mah kha vun ka ngaithiam hram mu. A tawinak lawng te chim a si fawn tikah khan ACBC BCBC timi lawng te a si tikah khin ka hmah thah hnik ko na khin ka vei kho bak lo i a donghnak vun chim duh ka cu fiang lo na khin sim si vun ti hrawng ah khin aho aho paoh khi a hman dawh khi rak si hman dawh khi rak si mah ca khan ka vun in auh khawh lo nak hna si. Minung nih hin kan sining te hi cu kan rak i duh kho bak lo kha. Zei in dah rak i thawk ma kha kha khoika in dah rak i thawk? Kan thinlung chung tein a rak i thawk cu mu. A tuan bia hram kan vun burh dah ṭhan a si ahcun Adam le Evi in a rak i thawk cu. Kha ruang khan ahohmanh nih hrial khawh lomi phun khi a rak si. Ahohmanh nih hrial khawh lomi phun khi a rak si. Kha balte ah khan kannih cu Bawipa Khrih Jesuh thawngin chance a kan pekmi kan si. Caan ṭha, Laiholh cun caan ṭha a kan pekmi kan si tikah kan duhmi thil zong kha chiatnak lei si loin ṭhatnak lei i hmang dingin khan caan ṭha a kan pekmi kan sinak kha zeitluk in dah kan hman thiam a herh i timi vialte kha cawn awk tam taktak a ngeimi kan si. Tuzing kan chim bang thim awk a tam tuk, duh awk a tam tuk, tuah awk a tam tukmi chung i kan um lio hrimhrim ah hin cun zeitindah, zeitluk in dah nu nih hin ri te hi kan i khih awk a si timi kha a biapi tuk taktak. Atu Khrihfabu pakhat ka rak phan i kan fapate pakhat nih tattoo suai hi a sual ma ti kha a rak ka hal. Ti kan nu le nih sual tuk an ti timi kha te kha a rak ka chimh. Nu le nih khan kan fale tattoo an i suaimi cu kan rak huat tuk i tlawmpal ah mithmul tattoo suai a vun paw ciammam i kan rak i suai dih ve ko. Kan mithmul tattoo suai cu tattoo ah kan rak chia bak ti lo. Kan hngalh lo kar te ah khin mi soitu tu ah khin mu kan rak i chuah ko cu. Makha aho pakhat hmenh kha ka chim duhnak si lo mu ka tonmi te kha ka vun i hrawm i a ṭaih sain sual si le vun ka ngaithiam hram ko. Mah te khin nun hi check a rak hau tuk khi kan i check lo pi khuaruah lo pi kan vun um tikah khin zei huaha lo te zongah khin kan fale he to kan dawt bikmi kan fale he zong khin vei khi a fawi tuk i sik i cak i mu aa daw lo mi pi bantukin khuasak le ti aa daw lo mi pi bantukin bia fak fak i ti le i tuah khi a fawi tuk tikah khin nu le nih hin nu le kan sinak ah hin rian kan khitmi te hi a tam tuk hringhran i lenglei dawhnak Thonghnih le kum sarih ah khan Korea nihra conference kan rak kai. Ka ka te cun Bawipa nih a ka zaangfah i conference ka rak kai ve. Khon atu zinglei kan i cawnpiak. Annih cu cawnpiak kha an vei ti lo. Hi bantuk chim kha maw caan tawi te lawng kha an hman. Zinglei kan i cawnpiak dih khan zanlei kha workshop. Workshop a si hi hnu hmailei ahcun CCCA zong ah hin Bawipa nih kan zaangfah cun hi bantuk kan rak peh ṭhan hna lai. Vuikhatnak tinak cu a um ṭhan lai tinak si cu. Cu ruangah a donghnak tu khi ngaihchia va si mu. A um ṭhan lai tinak si hi hnu hmailei ah hi bantuk conference zong kan rak tuah ṭhan hna lai. Bawipa nih kan zaangfah ko lai. Cu tikah workshop kan tuah tik hna ah ti workshop kan tuah hna lai. Atu bantuk zanlei sang ah hin kan kan lak hin Bawipa nih hin a kan zaangfah ko. Makeup pinya shin kan um lai cu. Maw thiammi kan um lai. Si lei thiammi zong an um ko lai. Mah bantuk kha pahnih hmun hnih thum ah workshop kan chiah lai. Mah khan ṭamh lei a a duhmi le cawn a duhmi nih mah khan group khat khan khat ah an cawng ve ko lai. Cu bantukin si lei kong ngandamnak lei theih duhmi nih khan khan khat ah khan an rak cawng ve ko lai. A chel ah khin kan duhmi cu aa dan liangluang cio tikah khin vun cawn ṭi tikah khin mi cheukhat nih an rak lak ko natein mi cheukhat ca rak lak huam ti lomi tete zong kha an um ve cu ti. Cu ruangah duh thim awk te kha mah kha phun nga hrawng kan vun chiah tampi kan tuah kho lo hmanh ah phun thum zong za ṭhiamṭhiam kha bantuk khan an duhmi te kha an i thim lai workshop tuah ti bantuk kha mu kan rak peh hna lai i zeitluk in dah a rak kan ṭhep hna i timi te zong khi ka mitthlam te khin ka vision te khin ka vun in hmuh piak ngai hna. Cun mino upa timi zong kha tuzing kan fapa nih chimmi kha si cu 50 cung 60 cung ti te zong khin group 10 ah khin kan ruah duhmi te khi vai ar i khat ngai Generation pakhat hi kan um i ti generation pakhat cu kum hra in hei rel ko usih law mu. Kum hra kum hra chung i a chuak ṭimi te a ṭhang ṭimi cu kum nga kum ruk kan i dan zongah kan i kom kho. 18, 90 hrawng tiang a chuakmi ti 19, 2000 chuakmi ti bantuk te zong khin group kan i ṭhen i bia kan i ruah ah khin aa pehtonh kho kan duhmi te khi. Cu lo i kan vun i fonh dih tikah zei kan ti lai mino deuh i an duhmi hla zong upa nih khan kan rak ti kho ti lo upa deuh i duhmi hla zong mino deuh nih ti khawh ti lomi khi i sual i phaw hna hlah usih kan generation tete le kan sining ruang a si caah mah kha rak rak tuah hna hmanh usih law mah workshop ahcun ṭhen cio kha si pakhat nih hin hmai i khernak kong kha cawnpiak pakhat nih khan massage kha maw zeitindah timi a phunphun kha an rak tuahpiak pakhat nih kha zeitindah kan i ṭamh lai timi te kha an cawnpiak annih cu an i tinhmi vialte kha Bawipa sunparnak ca si dih seh ti si ko kan taksa dawh te kan ummi zarhkhat chungah hin zarhpi ni hi taksa dawh bik te kan um ni le Pathian biaknak hmun kan phakmi hi kan i dawh Bawipa sin ah kan rat hin i dawh bik usih ti khi si makeup kan i tuahmi te zong dawh bik i kan ummi hi Bawipa kan biak kan thangṭhat cun dawh bik in kan chuah awk a si ti bantuk hi an i tinhmi vialte kha Bawipa sunparnak caah a rak si dih kha a si tikah aho i soi le aho i ti le zong khi um ti lo lungthin te ah khan an i tinhmi te kha rak i khah dih tikah cu bantuk cun nu nih lenglei dawhnak ca i kan tuahmi zong hi ti khi mi pakhat caah a hleimi khi kei ka caah a hlei lo kho men cu ti kha bantuk khan duhmi kha i khah kha a si hna lo a si hna lo i atu ah kan sam a nak dih hna cu kan sam a nak dih hna i mi cheukhat nih sam nak kha kan uar bak ti lo kan uar bak ti lo tikah sam sen kan duh hna zeitluk in dah mi van ṭha kan si sennak si hoi hna rak um cu ai sen ko hna seh makha na sam sen i ti len ding si lo amah nih a rak tlaihchan tukmi te tuah khawh lo tu khan si rak vangmi kha si tuah khawh ah khin zeitluk in dah thaw a rak chuah i kan i lawmh ti kha bantuk kha si tikah kan i tinhmi te tu kan lungput te tu kha duhfah hakkauhnak pi in maw mah minu ah dawh tluk in kaa dawh ve ding si hei ti bantuk ka sining pi kaa duh lo tuk ee kaa thlen hau ti bantuk i lungput ṭhalo Bawipa nih a duh lomi lungput tu i i ṭamh i serh lo tu kha mah kha Bawipa nih a duh lomi tu kha rak si caan ṭha tam tuk kan ngei kan kan fale hrimhrim atu ah kan rak hmuh bal lomi thil a tam tuk cang cu hmuh bal lomi kan nih lio chan ṭamhnak cu tanakha um cu mu hmursan si um Playboy makeup. Atu cu a tam tuk cang ning hi khuaruahhar si. Makha chungah kan fale zong kha an i ṭamh cang lai cu ti an i tim cang lai. Kan thlauh len hna le kan ti len hna cu na hmuh bal lomi kong chim hlah an kan ti ko lai. Kha bantuk a si tikah khin lenglei kong zongah hin zei paoh te khi Bawipa sunparnak ca si ko selaw timi kan fale ca zongah hal piak i kanmah zong nih i hal i zei tik ri zei ri tiang te dah Bawipa nih a kan duh piak te kha cu pumpak cio kan nunnak ah fim chimtu ṭha bik i fimnak fimchimhnak kha kan herh. Kha bantuk a si ah khan cun midang ca tlukritnak zong kan si ti lai lo. Midang ca hnok zong kan si ti lai lo i mi lawmhtertu maw hnangamnak a petu tu khi kan si ko lai. Tuzing zong kha kei ka nau le nan vun ka zoh i ah tlawmpal te an vun ka ti hi tlawmpal te an vun ka ti mi te khi ka vun i ka vun i dawt deuh tuk cu an vun ka bawmh mi te ah khin maw kha kha si herhmi te zat hi zat te tuahnak te khi cu Bawipa nih khin a rak kan hruai ko lai. Chunglei dawhnak atu i kan vun chimmi vialte kha si ko a cunglei kan chimmi hna kha minung nunnak ah hin kan chunglei nun te ah kan lungthin te ah kan ruahnak te ah kan hmuhning ah Bawipa duhning a rak si cun kha kha dawh bak a si. Minung nih kan ruahnak hi atu ah hika hin kan ṭhut buin kan ruahnak cu khoika ram zakip a phan kho cu ti kan ruahnak cun tuzing i ka chim bantukin a ruah i kan ruah tikah khin a har tukmi zong khi an um a ruah i kan ruah tikah khin kan i foih tukmi zong khi an um i kan ruahnak hi a hmasa bik ah khual a tlawng hmasa bikmi le aa ong hmasa bikmi si kan ruahnak hi cu ruangah na Pathian kha Bawipa na Pathian kha na lungthin dihlak in na dawt lai a kan ti Bawi Jesuh nih na ruahnak dihlak in na dawt lai na nunnak dihlak in na dawt lai ti kha a rak kan cawnpiak cu tikah kan ruahnak dihlak khi Bawipa sinah a peng a hau zing kan thawh in khin chunglei nun dawhnak kha Bawipa sinah hal kan hau Bawipa ka ruahnak dihlak hin kan dawt timi khi chim a hau. Bawipa ka lungthin dihlak in kan dawt ti khi chim a hau. Bawipa ka nunnak dihlak in kan dawt ti khi chim a hau. Minung nih na hmurka nih a chimmi cu na co. Mah khakha Bawi Jesuh Khrih nih an hmur an ka in tette ka min a chimmi kham an hmuh timi ah khin a kau tuk i kan ruah i khamh thih hnu khamh timi khi kan thlarau hell mei in khamh ti lawng khin ruah ding si lo khakha. Kan hmur kan kai i kan phuanmi Zingtho i kan hmur kan kai i kan phuanmi khi kan nunnak a rak kan hruaitu a si. Caan saupi chung hi Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak in daw fialmi chungah hin ka rak nung. Fialmi chungah hin ka rak nung i ka rak i fiang lo. Ka rak i fiang bak lo. Asinatein Bawipa Pathian lungthin dihlak i dawt khi Bawipa na ka dawt i kaa lawm timi lawng si lo Bawipa kan dawt ve timi ka vun i fian ni khi ka nunnak ah hin a nuam kho tuk. Zeitluk in dah ka chunglei khi aa nuam timi khi khi bantuk nun ah khin kan chunglei khi a rak i sersiam dih. Mah ca khan daw tuah daw tuah ti i fial lengmang nun khan tap ti hna hlah usih. Bawipa ka lungthin dihlak in kaan dawt zingtho tein ka nunnak dihlak in kaan dawt ka ruahnak dihlak in kaan dawt kan timi ah khin Bawipa a rak i lawm tuk i ti kan dawt khawh lonak hmun zong ah dawt khi a rak kan bawmh kan dawt khawh lomi minung vialte zong khi dawt khi a rak kan bawmh ka ruahnak dihlak in kaan dawt kan timi ah khin kan ruahnak vialte zong khi a rak sersiam i kan ruah khawh lomi zong khi a rak kan ruahter kan ruahnak a rak sersiam i ruahnak ṭhalo zong khi a rak thianter. Kha bantuk nun kha chunglei i dawhnak, chunglei dawhnak hi phungthluk bia 31 i kan hmuhmi nu nih a biapi a rak chiahmi cu a rak si. Cucu nunnak ah thei a tlai cang. Nunnak ah thei a tlai i nunnak kha midang nih an rak hmuh. Midang nih an rak hmuhmi kha atu a fapa nih atu a ṭialtu cu a nu kha si lo. A fapa nih khan a rak ṭialmi si cu mu. A fapa Solomon nunnak kan hmuh tikah hin zohhmanh u law Solomon hi khuaruahhar pa bak a rak si. Khuaruahhar pa hi vawlei ah hin vawlei dongh tiang chim dingmi pa bak a rak si ko. Aa dawhnak lei zong in chimmi si. A fimnak lei zong in chimmi si, a thiamnak lei zong in chimmi si. Thlakua chung thlara chung te hna kha lio chan ah vanlawng um lo cu ti tilawng in khualtlawn chan a si. Mah kha tilawng bak in rak tlawn i a fimnak kha rak ngeihmi pa a si. Khuaruahhar a si. Mah kha mipa nih khan a nunnak i a tehmi vialte kha a nu nunnak i theipar a hmuhmi a tehmi vialte kha a vun chimh. Mah tikah ka nu nih hawikom pehtlaihnak kha i ralring a rak ka ti timi kha atu ah a vun kan chimh ṭhan. Ka nu nih zu ding hlah a ka timi zu cu mi hrawktu a si, zurit hruh a si timi kha nihin ah kannih vialte vun kan hrawmh ṭhanmi si ko. Mi sifak zawn va ruat hna a ka ti. Nihin ah kan hrawmh ṭhanmi khi si. A nu nunnak i theipar a rak hmuhmi vialte kha mah kha vialte kha a rak kan hrawmh ṭhanmi a si. Cu ruangah Jew miphun hna nih hin Aw Jew miphun kan ti tikah Jew Bible hi Biakam Hlun hi si. Jew miphun nih Bible an i ti mu. Hebrew Bible timi hi Biakam Hlun hi si annih nih tlaihmi hi. Mah kha chungah khan a phunphun kha an ṭhen. Tahchunhnak ah law timi kha an ṭhen, phunglam pawl kha an ṭhen hna. Mah kha phunglam pawl an lehmi kha cauk dang khan an ṭhen ṭhan hna. Mah kha an lehmi a chimtu kha cauk dang in an ṭhen ṭhan hna. Kha ti khan si an hrampi cu mahi Hebrew Bible hi a si ko, Biakam Hlun hi a si. Zeitluk in dah Pathian bia an upat le an sunlawih hi hmuh piak loin mu cu miphun nih cun ti Jesuh Khrih kha a vailam an thah ti bantuk in khi khi a vei khi thangchiatnak in hei ti ko si ti a chimmi zong tampi kan um i nihin ah kan hna nih a theihmi zong khi tampi a um. Zei ruangah dah nihin ah minung nunnak tuanbia ah hin a chia le a ṭha cu a um a um ṭimi kha si ko. An ṭhatnak lei lawng te ka vun char ti si ahcun khakha i cawn ve si ti ka duh. Kan i chimnak, kan i cawnpiaknak ah, Bible kan relnak ah, Pathian kan ṭihnak ah, Pathian an ṭih tuk ah annih cu Pathian min hi an chim ngam lo. Khi tluk in Pathian a ṭihmi khi an si. Kannih cu zeitluk in dah mi thluachuak kan si ti ṭih tuk awk a simi Pathian kha fuh ngam lomi a simi kha Khrih Jesuh thawngin ka pa kan ti khawh i hawikom bantukin kan chawnh khawh. Siangpahrang a simi kha hawikom bantukin kan chawnh khawh. Cu thluachuah chung cun ummi kan si. I an nunnak i kan hmuhmi Cu miphun nih Pathian an ṭihnak te kha i cawn ve ko hna usih ti khi ka duh i si. Pathian bia an ṭihzah an upat tukmi kha i cawn ve ko hna usih. Pathian bia an i cinkenmi, an zahmi, an fale an i cawnpiakmi hna kha i cawn ve ko hna usih. Mikhi te khi ka duh i si. Ka Pathian ka chim bantuk khan Bawipa nih thlua kan chuah i fanu fapa te pahnih he. Nifatin in Baibal rel hna seh ti khi ka duh hna. Asinain a ṭa te kha carel thiam rih lo tikah khan kan hngak. A u kha Baibal cauk ka pek i ka relter a si ah khan cun a hngak lai ti ti khan kan vun hngah i an pahnih te carel an thiam khan ka thawkter hna, ka thawkpi hna. Hika lei hi zeitin dah si ka thei lo. Atu kan umnak ram lei ah khin ca an chim hna ah hin A B C D ti khin cinkenter khin an chim hna lo. A voikhatnak ah T khi an cawnpiak hna. T te lawng khi an cawnpiak hna. Mah khan aw chuah khi an cawnpiak hna. A E I O U mah kha T tu T khi an cawnpiak hna i mah kha pakhat te khan cadang vialte kha an vun chap i tangkhat kum cheu an vun cawn ti khin carel an thiam. Ziah an rak ṭhangcho an rak an rak ṭhancho lai lo mu. An ca chim ding le an vai pe nuam tuk khin mi khi i nuam hna seh i lawm hna seh ti khin ca khi an rak chimh hna an cawnpiak hna i an i lawm kho tuk. Kannih cu kha an kan cawnpiak i zah u an kan ti cu mu kan za kho lo an kan tuk cu mu. Hika hin cawnpiaktu saya zong ka rak si ve bal nan rak si ve bal lai i nan i fiang tuk ko lai. Khakha kan saya te sual ka phawtnak hna kha a si bak lo. Kan umnak ram sining nih a rak pek ve mi kan system pi chung i kan rak nunnak a si caah kha bantuk zong kha khi kha chung te hmanh khan Bawipa nih a kan zaangfah hi sin hi a kan phanter ko. Cu ruangah kan nih hika kan um hna tikah hin kan fale ca an thiam ning hna le carel an thiam ning hi tang sari tang riat kan phanh ah hin cuti hremmi le chimmi kan rak si tikah kan hawi le chungin carel thiam lomi zong an rak um cu. Mah khi ti khin kan rak ṭhang hna. Tu kan fale cu makha tang khat an vun si i kum cheu khan carel an thiam cang i ka khuaruah bak i a har ka hmuh ka hin zia zeitin dah ca hi an chim hna hnga ka ti. Sia te le nupa kan i ton ah khin mah te khan kan hei hal ṭhan hna i bia kha an kan ruah an chimh ning hna kha an hei kan hmuhsak cu mu mah te kha oh mah ti hin an cawnpiak hna ti rethei thaba tuk i i cawnpiak zong hi a rak hau lem lo. Heh te i hnek zong kha a rak hau lo. Cun i thlen hei ti bantuk le cawnpiak timi ah hin hnek khi a rak ngah bak lo. Hnek deuhdeuh ah khin a rawk deuhdeuh khi si. Mah ca cun thadam te hnek lo te khin kan fale zong hi rak ṭhi hruai hna usih. Zah khomi ngakchia cu cazah kho an si cu ti atu ngakchia Sunday school memory verse tete kan pek hna i ca kan zah ter hna cu mu. Annih cu an ah an i ong tuk, an thluak hi aa ong tuk ngakchia hi. Hmakkhat atu tahchunhnak ah ramdang mi he aa ummi an fale he hna khi hmakkhat te ah Lai holh he Mirang holh he maka ramdang holh he khan an thiam. Kan fale an re thei tuk lai ti hna hlah u an ti. Ngakchia veite cu ngakchia cawnnak cu mahi mahi bak hi si ko. Mah ca khan zeipaoh khi a rak i khumh kho, a rak i rawn kho, a rak i ṭial kho dih. Mah kha an re thei bak lo ee. Nan thinphang hlah u ti khi nu le pa nih khin an ti hna i zeipaoh kha hawinak hmenh kha an thiam i an rak har deuh. Cu ruangah kan fale tete Bible va zahter hei ti bantuk mu carelter cu miphun nih an rak tuahmi ruangah hin pei aw khuaruahhar in nihin ni ah hi tluk hin an ṭhawn an fe. America ram zongah khin a rum bikmi cu tuan deuh ah kan van chim cang khat i cu miphun hi an rak si ti si cu. Vawlei cungah hin kum thong khat chung te hna khi tukum thong khat chungah hin hodah a fim bik timi zong kha an rak chim. Mah zong khin Jew miphun khi an rak si. Ni khuaruahhar in hi vialte thluachuah hi Pathian an rak ṭihnak le Pathian a biami miphun an rak sinak le thimmi theng an sinak khan si loin khan cat loin an chan chan pehzulh in a nungmi Pathian Yahweh Pathian a biami a ṭihmi a upatmi an sinak chung i an thluachuah hi a si ko lai ti hi kei cu ka thinlung te um caah khan an holh le an ca zoh tuah u. Hebrew holh tu tiang a nung. Ahohmanh zong nih khin zei kan ti lai, zei rel loin kan um lo. Bible pi a hrampi kan vun ti tik cun Hebrew holh kha si. Khakha cu aa saing lomi ca cun a vai saing ve lai lo eh. Sihmanhsehlaw Bible kan vun cawn kan vun hlathlai ti cu an holh pi khan hram khan kiang lengmang kha si ko. Khi tluk khin holh thluachuak a si. Mah tikah an holh an ca kum thong thum mu leng an nuntermi atu ah nihin ah kan pale nih an kan zuampiak i kannih kan holh kan ca zeitindah a nun ve lai an timi mu, zeitindah hika ram ah hin kan cawn khawh ve lai kan fale nih an hngalh lai timi an kan zuam piaknak chung zong thluachuah um hrimhrim lai ti ka zum. Tha rak pe ko hna usih. Kan si khawhnak kan paoh khan hi kan ca te hi kan holh te hi Bible carelnak holh, Pathian bia chimnak holh, Pathian thangṭhatnak hla a rak canmi hi khuaruahhar tuk a si. I cu ruangah a lak a si hrimhrim lai lo. Mah hi te zong hi kan kan zeitluk in dah kan i hlawkmi maw cu miphun hna tuanbia kan theihmi hi kan caah kan i hlawk tukmi thil ṭha tuk a sinak zong kha rak i cawn ve hna usih timi te kha vun chim ka duhmi a si. Cun a fa next te kha si rih selaw next kha zaangfah tein kha hlan ah khan sorry si ka khan ka rak tel ti lo ti thlachuak nu timi kha thlachuak nu timi hi 31 chung i kan relmi ah khan cun kan vun hmuh zei bantuk dah a si timi kha kan vun hmuh i nihin ah kan nun te khi vun i check cio hna hmanh usila ti kan nun pumpak pakhat cio te khi thluachuak nu na sinak hi zei zawn te ah khin dah a si bik timi te kha maw nangmah te khan na nun te kha rak i check ve hmanh. Atu i kan chimmi ah khan aa tlak maw tlak lo asiloah lamdang deuh khi dah a si ti na va nih thluachuak nu na si tiah an tinak na fale nih thluachuak nu na si an in tinak khi mah khi zawn te khi zei zawn te khi dah a si bik timi kha maw caan tampi ahcun nu hi kan i manh lo ngai kan tli kan le hi thluachuak nu kan si hmenh khi dawk kan i hngalh lo cu kan i hngal hna lo i kan man a sunlawi tukmi zong hi kan i hngal hna lo i ti rethei thaba ngai khin kan hei um hna i zeitluk man sunglawi nu sunglawi kan simi hmanh kha hngal lo khan kan um te atu ahcun chikkhat te khi caan tawi te vun la ta ko hna usih law zei bantuk mi thluachuak nu dah ka si ka va caah ka fale caah ka innchungkhar caah midang caah timi te kha na thinlung te mun ruat ve hmenh law. Ka rak pekmi hna khan hika te hi aa tel lo sorry si. I na, na hmuh khawh ko lai ti khi khi cu kanmah pumpak cio te lawng nih kan rak i hngalhmi thil te kha a vun si cu mu. I, hi kan cawnnak chungah hin zei khi dah ka rak baunak te a si timi zong kha kan i hmu hna lai ti ka zumh ko. Zei zawn te khin dah sersiam a herh, bawmh a herh timi zong khi kan rak i hmu hna lai ti ka zumh ko. Bawipa nih a kan cawnpiak te khan Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak tikah hin Lydia thinlung kutka on bantuk khan kan kan thinlung kutka khi a rak kan on i hi zawn te ah hin kei hi ka hlei deuh, hi zawn te ah hin kei hi ka bau deuh, hi zawn te in cawn awk ka si timi khi a rak kan hmuhsak, a rak kan cawnpiak hrimhrim i thluachuak timi khi Holh tuan deuh kan chim bantuk khan Hebrew holh ah hin an chapchihmi sullam tete khi an um. Chapchihmi sullam tete khi an um i thluachuahnak Pathian he pehtlai in maw Pathian he pehtlai in Pathian nih thlua kan chuah. Pathian hmai kan kun kan thangṭhat thluachuahnak kan pe timi khi Baruch timi holh khi an hman. Thluachuah ti si makha Baruk. Makha kha holh kha hika zawn te hin a hmang lo. Hika zawn i a hmanmi te cu aa phun dang. Aa phun dang i kha a holh kha cu ti Ka han a langh ti lo tikah khan thluachuak nu a timi ah khan Baruk timi thluachuah kha a rak hmang lo. Holh dang te khi a hman i mah cucu a hmanmi holh i a sullam cu Mirang holh in an leh a si cun daring, daring timi khi a rak si. Valor timi nu khi a rak si. A sullam cu Kawl holh in Kawl dictionary te kha ka hei zoh i ti 耶酸的底细多 a miu mi ti khi si. A ye mi a si, a suan shi, a suan um mi si, tati ngei mi si. 耶酸的底细多 a miu mi ti nak he rak si. Zohhmanh law Ruth nunnak hei cuan ṭhan hmanh law zeitluk in dah 耶酸的底细多 a miu mi rak si. A tonmi le pahmi vialte kha hei ruat law a hei har ning kha. Kha sining te ka vun cuanh ṭhan tikah nihin Chin miphun nu sining kan kan hei cuanh ṭhan tikah kan fale ruah ah kan timi Laitlang bakin kan rak pah chih i lamcung he lamtang he hmun zakip i kan rak ratnak kha mah kha lam vialte kha hei cuanh ṭhan tikah khin Yesuan tatti shi daw a mute mi Yesuan tatti shi daw nu tiah kei cu ti kan duh ko hna. Mah hi chung i kan hmuhmi nu bantuk hi kan rak si. Cun a sullam pakhat te cu Yewun sunsa daw a mi ti khi si ṭhan. Yewun sunsa daw a mi. A ye zong a ye a wun fawn a ngamh fawn ti a sunsa fawn. Kan rak kan ralṭhatnak hna, kan rak sunsanak hna vialte kha hei ruat hna hmanh usula ti hika ram kan phak khawhnak ah kan lamthluan vialte kha hei cuan ṭhan hna usilaw zeitluk in dah kan ral a rak ṭhat i zeitluk in dah thil ti khawhnak kan rak ngeih i zeitluk in dah kan rak ngamh i zeitluk in dah kan rak i pekchanh kha kan rak sunhsa kha kha vialte kha hei zoh u law aw mei chung i nu hi Chin miphun pei a rak si ko hi ti hmanh khi ka duh. 31 a yu tukmi maw kan theih tukmi kan hngalh tukmi Bible cacang si ka ti ka chim bang khan ya mi hi CCCA nu le hna hi mah hi Bible cacang hi an i thim zerh kum fatin kan theihmi maw nu le ni paoh a relmi zahmi simi cu an i thim hnga tiah an um har lai lo maw ti ka timi chungah atu vun kan vun zoh ṭhan tikah hin zeitluk in dah hi chungah hin cawn awk a tam timi khi ka rak hmuh i ka rak cawnmi te kha Bawipa nih a rak ka kenter i ka vun in phorhmi hna cu si. Cu ruangah hi nu hi ka vun zoh tik hin ya Chin nu pei a si rua hi ka ti. Phungthluk bia 31 nu hi Chin nu si ti khawh a si. Mah khi chung te khin na sining te kha atu i nangmah kha vun i khum law vun i senh law khuaruahhar in Pathian thluachuah a comi nu na si ko lai. Kha chungin na rak bau rihmi le cawn awk a simi vialte zong kha na vun hmuh ṭhan lai. Ya hi tluk hin ma ka fale ca ka rak timi le miphun ca chungkhar ca ti na rak tuahmi thil vialte chung zongin na ṭhawnnak kha na hmuh ṭhan lai i hi hnu hmailei kal khawhnak ding ralṭhatnak an pek lai. Kha vialte hmanh pei ka rak tuah khawh cu ya hi cu ka tuah khawh lai lo timi tatti kha an pek ṭhan ko lai. Kha vialte kha pei ka rak lonh cang cu zeicahdah hi ram ah hin mah tluk a ṭhami ram hin hi ka kalpi khawh lai lo tiah ṭhawnnak kha an pek ko lai. Lungdonghnak na phan kho lai lo. Depression na phan kho lai lo. Stress nih an hnorsuang kho lai lo. Kannih cu kha bantuk thil vialte kha pei a luanh dihtu kan si cang cu. Zei ruang dah hi tluk ram ṭha kan um hnu ah hin rawl thaw ti thaw kan ei hnu ah hin thil ṭha ṭha thingpuan ṭha ṭha kan i hruk i inn ṭha lo ṭha kan um hnu ah hin zei ruang dah kan zuat lai timi lungput na ngei cang lai. Zei ruang ah dah hi thil hme te nih cun ka lung cu a va ka rawhter lai i depress ngai cun lungdong ngai le sedet cia ngai cun ka um lai tiah thazaang thar kha an pek ṭhan ko lai. Cu ruangah phungthluk bia 31 chung nu na si chungah hin na sinak te kha rak i hmu law cu nu na sinak nih cun hmailei na nunnak vialte ah khan lam rak in hruai ko seh, lam kan hruai ko seh. A ngandammi nu, a ṭhawngmi nu kan siter seh. Khuaruahhar in Bawipa dawtmi fanu, aho he hmanh i lo loin ngeihchun te fanu na sinak kha makhate kha rak in hmuhter selaw khua chel i na va nih hei in rakmi ruang te hna khan cun pakhat hmanh na lung rak rawk hlah. Cheukhat cu kan vale nih an vun kan rak hoi hna khin kan thin a rak hung ve cu mu. Kha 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 zeihmanh na lung rak i rawhter hlah. Zoh law pante khan zoh ko. Pante khan zoh ko law a zeitin hmanh in hin an rak ngam chap ti lai lo. Nu nih kan inmi vialte khi ruat hmanh. Nu cu nau pawimi kan si, fa hringmi kan si cu mu. Nu fa ngeih in tuarmi khi ka nau ngan fah kan inmi khi vawlei cung zei bantuk fahnak he hmanh hin aa tluk lo ti si. Mah hmanh cu pei a tuar i a tei i a luatmi nu kan si cu. Cu va le rak men ruang te hna cu kan mitthli cu va tlak hnga. Silo ma a ṭhawngmi kan simi kha kan nunnak hin kan i kalpi hna lai. Lungrawhnak, ngaihchiatnak tampi kan tonmi chung zongah khan chunglei in a rak ṭhawngmi chunglei atu i chunglei in dawhnak a timi kha chunglei i a rak i ṭhawn i chunglei i a rak i dawhmi nih cun kha bantuk rak te hna kha zeihmanh kha a poi bak ti lo. Panh te khan tei khawh a si, lehrulh khawh a si. Bia ṭhalo holh ṭhalo an chim sual zongah kan cung i an chim sual zongah khan kannih nih khan chunglei nunnak dawhnak khan rak tei khawh a si. An in hmuh lai voi khat voi hnih voi thum an in hmuh ah khan cun anmah lila hmanh nih khan an chambaunak ah an i hmuh ṭhan lai. Sihmanhsehlaw pa an si ve tikah pa ka si timi lungput an ngeih tikah ah ka ngaithiam timi zong kha an i harh men lai. Sinatein nu le va kan sinak ah hin nu le va taktak timi cu chim lo zong i i hngalhthiam khi nu le va sinak taktak su ti si. Chim lawng i hngalh cu nu le va taktak sinak si lo. Chim lomi zong hngalh piak ah khin nu le va sinak taktak cu a tling an ti. Cu ruangah a chim lai lo na aa tang dor bak hi ti khan hngalh ka piak khawh ko lai. A chim lo na khan aa ngaichih bak hi ti khan hngalh piak khawh lai. A chim lo na khan a ka dawt bak hi ti khan hngalh khawh ko lai. A chim lo na khan aa ngaichih bak hi ti khan hngalh khawh ko lai i cu tikah cun nangmah khan a chunglei khan aa lawm ko lai i khi na va kha na dawt lai. Na zoh ah hin na zaangfak lai. Oh, a chim ngam lomi mi a ralchiat ning hi ti khi mu. Ziah mah tluk hin na ralchiat ti khi na vun hmuh lai na zaang tu khi a fak lai na dawt lai. Ziah mi chim a duh tu ko mi mi aa sum timi mu. Ya hi tluk i an kan a kan herhmi pa hi ti an hei kan herh khawh ning hi tu zong kha ka phak thaizing kha Hihi cu rak zoh men lai lo ca ka vun phuan ta ko lai. Ka phak thaizing kha thlan ka ṭa te thlan kha kan va zoh i kan lut chuak i ka nu le ka va nau le he khan kei kha ka phung kha a rak thi cang a rak contact kho ti lo. Ka nu phung pakhat a rak contact. Ka nu zaangfah tin Laura nu ka chawn ta kho lai ma ti cu si. Ka vun tlaih cu Mah rawl chuannak i mah sauce te kha khoi ka dan i chiah. Mah bak kha vun ka hal cu. Oh, tuchan a ṭhat ning hi maw? Meng thong nga kan i hlatnak zong in ti hi tluk i contact a hei ṭhat ning le kan i hal khawh mi kha na orhlei kam i bizu kha ti aw ya orhlei kam i bizu um bak ka thei bal lo ti. A tang deuh te kha vun zoh men ka ti khan a mit khi Vui khat ṭhial khi si mah cu a hmu lo. A tang deuh bak ka ti a um ti. Mah i a tang bik te vun ti ahcun a um bak ko. A muh ko. O kha bantuk kha si. Ah, an kan herh tuk hi. Zaangfak tuk pe an si timi khi maw. An cung tu ah khin zaangfahnak khi na ngei lai. Zaangfahnak le dawtnak a vun i komh tikah khan cun Pathian nih a kan dawtnak bantuk dawtnak khan kan pasal le kha dawt si cang. Cu tikah Bawipa lung aa lawm. I cucu phungthluk bia 31 i kan hmuhmi nu sining cu si. Cu vial cun tuchun kan cawnnak kan i din ta hna lai. Thaizing tu ah hin Mathai thawngṭha kan nu le nih an kan thimpiakmi ah khan kan lut ṭhan te hna lai i Jew miphun nih anmah pennak chung i an nunnak chung hmanh ah cu tluk thluachuah ngan um a si ahcun Khrih Jesuh nih a derhmi a pennak chungah zeitluk thluachuah ngan dah um timi kha thaizing ah kan i hrawm hna lai. Kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.